Mi a kuamah peuh tuni ZBCA khawmpi a guk veina a zan khatna kipan dektak ta ahih manin ah online pan en dingte zong hong muak ung. In ah tuni in ah mi tampi tung khin ta hi. Mite zaih. Mite zaih. Okay, okay. That way you going there, yeah. Oh ya, i tengah MP nu zong tung pai thei. Lungdam. Hello, hello, pai tum vo. Kipan dektak ta ei. Sorry, sorry. Ya, Asha te zong na mahmah ei. Hi. Nang pom zok maw? Tu le hi pa pai dudu ven, pai dudu ven. Come, follow me, follow me. Interview na. Mi ung tung te zai e. Chu, chu, a chu. Tam, tam. Pum Boih. Koi teng pan? Keu Houston, Texas pan. Oh, okay. No, cik ni ang tung nai wa? Tuni nitak lam nai 1 khawng hi. Okay, mi bangzah pha? Keu kiang pan mi 24. Okay, tuni khawmpi a zan masa na ci leng maw? Bang lawp pen na ia? Biakpi a lawp mai, ka gen tuan ding zong thei tuan khang. Okay, lungdam ei. A hoih vive cia maw? Pawlpi nuam. Pawlpi nuam na ha. Hello. Siate zong a vekin ah tampi tung khin ahih manin ah, ya, siate hopih ni. Hi sia. Siapa nang, na min le na pawlpi maw, koi state a cih nong gen thei dia? Tucson maw? Kei ka min Kai Sian Mang hi. Ka omna Houston, Texas in a pawlpi pen Agape Zomi Mission Church hi. Lungdam ei. Sianu, hih pawi a ding maw, Cikang pai? Zan nitak nai 10 ang ding khia, tuni 12 nong tung uh. Oh, okay, tuni 12 ang tung. Tua leh pawlpi pan maw, pawlpi mi, mi bangzah khawng pai zo a hia? 23 hong pha ung e. Na sia e, na sia e. Pawi a ding, bang ci sa na, ka ci ciang, bang lawp pen? Na a vek hi ve, na lawp lo om kei. Na sia e. Na sia e, lungdam e sia. Aya, siapa zong hopih ni. Hi sia. Dam cio. He, dam, nang e, dam maw sia? Kei dam ngei, Pasian hehpihna tawh. Okay. Tun, hun kipan ma, ya, live a ong ki-en ngeingai hi maw. Tua na min le pawlpi min maw, ina pawlpi bang state a om cih tua zong mi theih dingin a nong gen thei dia? Ei ka min Sia Tual Khua Mang hi na, Zomi Community Church of Denver pan hi na, Colorado State maw, Denver pan hi uh. Ina, tutung pen mi 12 tang kihel thei uh ngei. Na sia lua hi mai. Bang kong tun pen ni nih ni a tung khin ta hi na. Lungdam mahmah hi cih. Hih banga hun hoih mahmah Pasian hong vai, hong hawmsak pen, Pasian vangliatna kilang ngiat hi cih lam hi ngei tua hanga. Lawm mahmah hi ngei. Hi mah ei siapa, ni nih ni a tung ci leng, a tung pai pen mah hi pah lo dia. Tung pai mahmah pawl hi mawk ding kei ve. Tua zong thupha zong a ngah masa ding hi pah lo dia mate. Amen. Halleluiah. Tua mu thei lungdam ei. Lungdam mahmah ei, kei zong tha ngah lua ngei. Nuam mahmah ei. Okay. Koi tangah siapa zong hopih ni, dam maw sia? Ei, dam. Siapa na min le bang state pawlpi maw? Tua, ya, live ang ken hi na, mi theih dingin a nong gen thei dia? Kei ka min Tun Cin Kap hi na, Florida State pan, Pensacola khua pan hi ngei. Tua, tutung a pawi a ding a maw, pawlpi pan mi bangzah ang pai zo na hi vua? Ko pawlpi pan hi na 20 tang khawng pai zo ung. Tua le, bang ni ang pai, bang tawng pai, bang hun ang tung? Ko pen nung Sani ni, Nashville ah, Mawi Biak Lian i mopawi sima pai to ina, tua pana khualzin suak ina, mawtaw tawh hi ciang dong, tuni ciang dong ana tam suak hi ung ei. Na sia lua ei, tua le hih pawi a dinga tun ZBCA khawmpi a guk veina hi ta ci leng maw. Ina, bang lawpna ahi zong, bang a kilamdanna ahi zong gelna a om na tua nong gen thei dia sia? A kilamdanna ci leng, a diakin a tukum pen thupi mahmah maw, hiah BWA panin a GS pa Dr. Elijah Brown zong pai thei, tua pan, tua ciangin a, CCT USA panin a Reverend Carlos zong pai thei in a, tua le tukum inntek pawlpite zong a kiginna uh nasia mahmah in a, i pawi bawlna mun mahmah zong pen a lamdang deuh, tukum a a thupi deuh penpen ahih manin a nakpi takin a, lawhcing semsem le khangto semsem hi hang ci-in a nakpi takin a lungdam huai sa ing ei. Lungdam ei, kimuh thei lungdam ei sia. Topa thupha. Hello. Dena i kimuhsa mate, MP nu zong pai thei in a, a min bang cih kimeisatsak ni ei. Lungdam ei, kei ka min Cing Ngaih Mang hi ei. Lungdam ei, i kimuh theih lungdam ei, dena kilen kha lo in a. Hih pawi mate, nong pai theih lungdam ung ci-in gen nuam ing in a. Tuni pen a kipat masakna hi in a, nang bang ni a ong tung mate, ciang hih tun bel kipan nai lo ahi zong, na muh dan maw, tu ciangciang na muh dan bang cih na sa cih nong gen thei dia? Kei tu ni a ong tung hing, tun ong tung lian hing in a maw. Thupi sa ing cih tua. Bang hiam cih leh, ei ZBCM khawmpi hih bangin a, leitung bupi khawmpi hih bang i neih theihna hangin a, Pasian in i minam le i gam i lei a ding thupha hong pia cih tua mu ing ei lo. Lungdam ei, nong kihel theih lungdam mahmah ung ei. Hai, nang e le, koi teng pan? Ka pasal hi e. Sorry, sorry, thei lo. Sianu tawh maw. Hehpihna tawh na min mate ong thei zong mi tampi tak om ding ahi zongin ah nang zong na min nong gen thei dia? Kei ka min Pa Mang hi ngei. Okay, lungdam ei nong pai theih mate, kithei siang lo i ciang a. Oh, amau dong maw? Hai. Dam maw? Lungdam ei nong pai theih uh mate, ina no koi pan pai nai vua? Kei Kawlpi, Manual Tuiphum pan. Oh, okay, US ah bang vai a ong pai cih nong gen thei dia? Kei pen US ah ZBCA Ministry Conference maw, Minister Conference tua a ong pai. Tu dong a om lai e. Lungdam ei mate nong pai thei ina, tuni hun bel kipan nai lo maw, ahi zong ina, tu ciangciang na khawlna ahi zong, an nekna ahi zong, hih pawi tua i kiging dan mate na muh ciangciang bangci sa na? Thupi sa peuhmah i ngei kei bang maw, in ei gam minam dang lakah hizah mi i om theih a i kikaihkhop theih thupi sa ing. Ina tutdan khawldan omna te a kipan ina an nek tui dawnna maw mun khempeuh a sinpi lel nuamsa mahmah i ngei. Okay, ina hih khawmpi nong pai nong kihel theih mate pawi hun sung zong a vekpi ina nopsa ding ina ang lamen ung ei. Hai, dam maw? Nang na min bang ai a? Okay, ka min Nang Pian Khup hi ei. Okay, nang e koi pan ong pai? Kei Georgia pan pai hi ngei. Okay. Tuni pawi sim ngiat ding ang pai maw, ai kia le vai dang tawh pai maw? Okay, hiah Pi Mangte tawh ong kithuah to ina tua amau a ding ina chawm i pak hi ngei. Okay. Lungdam ei, tua dan a nong pai theih mate, ina hih khawmpi, ZBCA khawmpi nong khatvei paina maw le? Hei, kei a khatveina hi. Lungdam ei nong pai theih mate, ina hih pawi ah a nopsa ding ina ang lamen ung ei. Tai khang na pen un na pe tai khai khong amo. Ei, koi a te palai kum. Ko ia hi tengah siamah nu zong hopih ni. Hello, siamah, dam maw? Ya, live pan a ong ken hi na maw? Hun kipat ma. Ina na min le pawlpi, koi teng pawlpi pan cih nong gen thei dia siamah? Kei ka min Niang Lun Cing maw. Ina San Antonio, Zomi First Baptist Church, San Antonio pan. Tua le i pawlpi mi tutung mi bangzah khawng pai thei nai vua? Naupang tawh ulian a vekpi a gawm maw, 21. Na sia lua, bus tawh pai maw? Pawlpi mi van maw, van nih. Khawng pai thei nai vua? Naupang tawh ulian a vekpi a. It's okay. Tua le tuni ong tung maw siamah? Tuni a ong tung. Okay. Tua le tua i pawi, nang zong pawi teng kum sima pai ci leng maw, ina tua i pawi tu ciangciang a kilamdang na sak deuhna khawng om na? Om mah e, khangto sa peuhmah e. Bang teng kilamdang sa na ia? Bangci diam maw, procedure bawl dan maw, tua teng tampi tak khangto sa e. Lungdam maw e, kimu thei lungdam e siamah. Oh. Hello, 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 hello. Hi, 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 hi. Dam maw? Dam, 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 dam. Nang na min bang? Kei ka min Mangpi hi. Nang koi teng pan pai na hia? Oh, ZBCM Tulsa pan hing. ZBCM Tulsa pan mi bangzah pai hia tutung? Oh, tutung pen 150 ciang bek pai thei ung ei. Oh, 150 ciang bek maw? Tua hi leh hih pawi a dinga na lawp penpen khat nong gen thei dia? Ka lawp penpen khat hi leh. No! Let's go. Sorry, sorry. Sorry. It's okay. A hang fan le le ci lo maw? Tua, tua. Hi. Hi. Nang na min bang a hia? Oh, taktak maw? Taktak maw? Taktak maw? Koi pan pai na hia, na min le nong paina nong gen thei dia? Tulsa pan, ka min Van Nu hi. Ok, lungdam e, kimu thei. Ya. Hah? Ya. Om si ya, mi te si le cin om e. Nun. เราคนเดียว We gotta go sit down. Where are we gonna sit? Hey, no. Come on. Okay, okay. Hello. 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 Ke lantawi ding pawlpi khat pana lantawi ding peuhmah. Hehpihna tawh a puah na na pai un la maw. Na lan uh hua a khua maw min cin na na kihpah tengteng un la. Lantawi ding pawlpi khat panin ah president maw secretary maw no kiseh dandan a mai na na pai un la. Tua khit tak ciangin ah MP te na tut nading uh den ciangin ah, ahi lo khat ah nong tut khak loh nading un ah hong pai le uh cin ki-ut. OB te zong hong tung nai lote hiah mai-ah na tut nading uh den ciangah ut un na kitu thei lo ding ahih teh maw. I light hi pen na na gen un la, hih dan siasuate pawl mipi kimu thei kei na, hihte hong zang kei un la, vekpi in hong vaksak uh a guai. Tua gei a te na na gen uh, tua light hong hih pen, hih dan hong vak pen mipi kimu thei lo. Mipi lak hong vaksak uh la, hiah hong en pen i mai hong lengin kimu thei lo. Yeah, that would be good. OB lamte hih lamah, a mai lamah. Hiah mai-ah, hiah a laizang a hong kap pen, a golpi pen hong off sak lai uh. Yes. Hai leh, MP Pu Kam Lian le Pu Thang No koi lai-ah. Den ciangin ah. Khat in hong na sapsak thei mai dih. Inn pualam a mipi khempeuh a sungah hong pai guai, kipan nuam ta hi hang ei. Na vekpi un ah inn sungah tutna la ding hi hang ei. Inn pualam a te hong pai ta uh. I kikhop nading a sung. I kikhop nading a sungah hong pai, hong pai uh. Sia Thang No. Sia Thang Bawi tua Sia Tuan Mang kei ah. Lian Tuang koi ah. Sia Thang No nang hi, Elijah banah a nihna a kizom lian pen Sia Kap Tawng a maw? Tua banah nan tu. Tua lo penah, tua lo penah, hih penah. Ha. Tua le Lian Tuang koi ah. Lian Tuang tung nai lo maw? Oi maw. Tua le Sia Mungpi, MP Thang No le MP Pu Kam Lian hong paisak phei uh hiah, a mai a tun nading. Hong paipih uh, inn kong am tanteh. Inn pualam a teng na vekpi in hong tum uh guai. Inn pualam a tam lai na. Inn pualam a tam lai na. Ha? Lai Siangtho na pon na, nang bang khat pen. Ken ma Lai Siangtho sim ning in maw, tuate bang khat nia. Colosseum nung na pak. Lai Siangtho sim nang nei ding na kipak. Lai Siangtho simna hong nei ding in ah, thungetna kong neih khit ciangin ah, worship te hong kipan ding a, i hun a kipan toto hi ta ding hi hang. Johan a lian 10, a neu 10. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin, nuntakna cingtak a neih theih nadingin a hong pai ka hi hi. Nuntakna cingtak a kidim nuntakna tutung i thubulphuh ahih mah bangin ah, tuni-ah i paina hih laisan munah i omna hangin i Pasian in ah i mimal kim thupha hong pia henla, tua nuntakna a dimsa in ah Topa'n i lam hong ciah kiksak ta hen. I vekpi in khatvei Shalom ci-in ah awng ngeingai ni. Khat, nih, thum. Shalom! Khatvei lai. Shalom! Khatvei lai. Shalom! Khut beng ziahziah. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuni-in a gukveina ZBC khawmpi kipan thei dingin nong omsak man ka nuam uh hi. Nangmah Kha Siangtho nong kithuahpih inla Topa, ka hihna khempeuh nangmah minthanna hi ngiat ta hen. Na tate lakah na omna nong kilahsakna hangin ka lung uh a dam hi. Nangmah man Topa nong kithuahpih a, hunte a patna laizang a tawp dongah thugen nading, lasak nading, hihna khempeuh ah na minthanna nong kilahsak ding deih-in Jesu na min tawh ka hun khempeuh kong ap uh Topa ka Pasian aw. Amen. Khut bengna tawh worship te sam ziahziah ni leh. Halleluiah. Halleluiah. sung tawntung Topa'n gualzawhpih in, tu-in a guk veina ZBCA pawipi a mang thei dingin Topa cidamna hong pia men. Tua Topa khut beng hong ziaziat pah Topa ding hi. Halleluiah, halleluiah. Amen. A kidim nuntakna hong pia ding Topa hi. Tua Topa pahtawi ding hi. Amen. I vekpi in Topa zahtakna tawh dingto ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Husang thei khempeuh in bang ci ta? Topa phat un. Ka la niang niang. Husang thei khempeuh in bang ci? Topa phat un. Tua sang ai zo husang thei khempeuh in. Topa phat un. A ngai zo lai husang thei khempeuh in. Topa phat un. Khut beng kawm husang thei khempeuh in. Halleluiah. Topa khut beng kawm siat siat pa soi siat siat. Husang thei khempeuh Topa pahtawi ni. Come on. Halleluiah. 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 Tuni ciang dong Topa in cidamna hong pia hi. Tua Topa tua ka lungdam hi a ci khempeuh khut lam. Halleluiah. A thuman Pasian hi. Amen. A kikhel ngei lo Pasian hi. Halleluiah. Tua Topa pen na hatna khempeuh tawh phat in. Na pilna khempeuh tawh phat in. Halleluiah. Aman tuni a kidim nuntakna tawh i lam hong zuansak ding hi. Amen. Tua Topa pahtawi lai ding thuman Pasian. pahtawi ni maw. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian tel zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kiling hi lo. Sihna nong len zo lo, leitung na sawm zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh na phatphiat teh, Jesu. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a i nungta hi. Thuman Pasian, amen. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian tel zo hi lo. Sangpen a kilamto, sangpen a kilamto, nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Halleluiah. Sihna nong len zo lo, leitung na sawm zo hi. A tawntung, a tawntung, amen. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh na phatphiat teh, Jesu. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a i nungta hi. Khatvei na thuman Pasian, come on. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian tel zo hi lo. Sangpen a kilamto, sangpen a kilamto, nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, sihna nong len zo lo, leitung na sawm zo hi. A tawntung nang na hoih, a tawntung a hoih Topa hi. Halleluiah. Mi khempeuh na phatphiat teh, come on, amen. Hey, hey. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh, hey, hey, nang hong bia uh hi, na min thang hi, amen, nang na lian hi, Topa. Oh, vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a i nungta. Khatvei na thuman Pasian biakpiakna. Thuman Pasian kikhel ngei lo. Halleluiah. Na itna lian tel zo hi lo. Topa itna lian hi, halleluiah. Sangpen a kilamto, nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Hey, hey, hey. Sihna nong len zo lo, leitung na sawm zo hi. A tawntung, amen. A tawntung. Halleluiah. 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 Hey, hey, hey. Ha. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong phat hi, halleluiah, na min thang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a i nungta. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na. Halleluiah, tua Topa pahtawi. Ka hihna teng nang hong pia hi. Amen. Van le lei khempeuh in, hey, na min hong phat ci, minam khempeuh, hey, nang hong pia uh hi. Na min thangin, nang na dia ding, hey, hey, hey. Van le na khute in, na lianpi sem zo, mailam hunte, na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ngai tu. Van le khempeuh, hey! Van le lei khempeuh in, na min hong phat ci, minam khempeuh, nang hong pia uh. Na min thangin, nang na lian hi Topa. Van le na khute in, na lianpi sem zo, mailam hunte, na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ngai nungta hi. Halleluiah, tua Topa khut pen pahtawi siangsiang. Amen. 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 Tuni ciang dong kalsuanpih hong ompih Topa hi. It bang lo a tate hong it Topa hi. Keptak lo a tate hong kem Topa hi. Leivui bang lamto nin phual pan hong domto Topa hi. Tua Topa hoihna khatvei lungngai khawm ding hi hang. Tuni sanggam le naute, a guk veina ZBCA khawmpi, Topa in pawi sim bek ding deih lo hi. Topa in a kidim nuntakna tawh i lam a zuan ding Topa in deih hi. Tuni takin tua dingin ki-ap ding hi hang. Topa in a kidim nuntakna tawh i lam a zuan ding Topa in nang le kei hong deih hi. Dawimangpa hi leh susia ding a hong pai hi. A nungta Pasian, tuni a i phat Pasian pen dam lote a damsak Pasian hi. A zawngkhal mite a thakhauhsak Pasian hi. A neu penpen eite nangawn phawk Topa hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, praise the Lord. Amen. Topa hoihna lungngai khawm ding hi hang. Amen. Amen. Topa hoihna lungngai ni. Hih hi sanggam naute. Tuni ei teng nusia ngei lo Jesu ahi. Halleluiah. Khat dang zaw bang ei, lungleng kong ngai, ka zai tha phatmuan bang an nem hun ciang. Topa, ciang hong muan hi. Bel le muan ding zaw nei lo lam bekbek, ka lawmte hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khat tang zaw bang e, lungleng khong ngai in, ka zai tha patpuan bang a nem hun ciang. Topa, tha hong muan hi. It bang lo na tate, amen. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Kua zaw na hong pia hi. Leivui le nin phual panin hong dong to, a sakna lamah hong pha to Jesu. Na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duh dang takin ka thumthum lai. Zingtui nong dawngsak Topa. Zingtui nong dawngsak. Amen. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sungil kial ka lai di ban ne mun ciang. Ka ban a nong it bang lo na tate, halleluiah. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Halleluiah, praise the Lord. Leivui le nin phual panin hong dong to, a sakna lamah hong kha to Jesu. Na min hong pahtawi uh. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitung tate hong singsak hong sepsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui leivui panin hong dongto, a sangna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung Topa tua lungdam kohna i sak ni. Lungsim khempeuh tawh tunglam en Topa pahtawi ni hi a. Halleluiah. Amen. A hoih pen le a lian pen Topa hi, a neu pen pen kote nong phawkkhak se hi. Halleluiah, praise the Lord. I bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui leivui panin hong dongto, a sangna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi. Mi bang lo na tate, mi bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui leivui panin hong dongto, a sangna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi. I bang lo na tate khat vei lai. Halleluiah. I bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui leivui panin hong dongto, a sangna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi. Tua Topa tungah i tepin khat vei lungdam kohna nei ni. I awte sangkhan ni. Hih ciang hong tunpih leivui pan dongto ni, khual pan hong dongto Topa hi. Halleluiah. Nong hehpihna hang bek hi ei Topa. Nong itna hang bek hi ei Topa. Oh, i bang lo na tate hi Topa. Oh, halleluiah. Hih ciang hong tunpih mai Topa na tawh lungdamna ko e. Amen. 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 Halleluiah. Oh, kumpite kumpi, Tote Topa. Oh, hoih pen Pasian, a phattak Pasian nangmah na hi. Tuni Topa na tate ciang nong tunpih mai lungdam ngei Topa. Oh, halleluiah, tuni Topa mimal kim a kikim nuntakna Topa kuan ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Amen. Lungdam ngei Topa. Halleluiah, Topa lungdam. Nangmah hong tatkhiatna sisan hang bek hi Topa. Nangmah hong tatkhiatna sisan hang bek hi Topa. I Topa hong itna lian hi na lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luanin a hong tanta. A ta nun bawl lamdang e, a hong itna, i Topa hong itna. I Topa hong itna lian hi na lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A ta nun bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan hi, tua sisan hi ka lungnop a kimna. Amen. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. maisan hong lo. Kei a ding aw ka damna. Oh. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi ei he. Halleluiah. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Hi sanggam naute, i damna tua sisan hang bek hi. Hih ciang i tunna tua sisan hang bek hi. Amen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Topa lungdam ung. Topa lungdam ung, nong itna lian hi. Amen. Nong hehpihna lian hi Topa. Amen. Kote hoihna hang hi kei. Kote hatna hang hi kei. Na maipha kong zonzawhna hang hong zong hi kei Topa. Nong itna hang bekbekin hih ciang a tung hi ung. Nong hehpihna hang bekbekin hih ciang a tung hi ung. Amen. Nong itna nong hehpihna kote a dingin kicing hi. Tuni tak a hong pai mi khempeuh Topa na hoihna tawh hong tuam na hih manin Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Ka hun hoih ciang gualzawhpih hong kalsuanpih Topa nangmah na hi. Minthanna vangliatna khempeuh nangman tang ta in. Amen. Ka neih lah hun khempeuh nangma zia bang makaih inla hong kalsuanpih ta in. Amen. Jesu min tawh lungdam kong kiap uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. I vekpi in khut beng ziahziah in tu kik ni. Hello. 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 Tua sang ngai zon, hello. Halleluiah. Tua sang ngai zon, halleluiah. Tua sang ngai zon lai, halleluiah. Tua sang ngai zon lai, halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni, amen. Hih ciang kalsuanpih Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Ei teng phingpheng cidam tak hong kimusak Topa hi. Halleluiah. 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 Lawmlawm kici kei ni. Tua sang ngai zaw le deih lai hang. Gim ni, tawl ni, ahi zongin Topan tunin a tate hong lawng a tawldamna hong pia khin zo hi. Amen. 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 Tunin Topan, tuni takin i phatna i pahtawina hangin ah, tunin Topan a kidim nuntakna mimal kim guan ta hen. A gukveina ZBC khawmpi, a gukveina dong kalsuanpih Topa hi. Tua Topa liansak ding hi hang. Thagum hatna hang hi kei, vangliatna hang zo hi kei. Topa kha tha tawh hih ciang a tung zote hi hang. Topa kha tha bek tawh hih ciang a tungte hi hang. Amen. Halleluiah. Kha lei hunte a ba pai ding hi hang. Tu-in ah i hunte a ba pai ding hi hang a, siate zongin, upate zongin ah, mulakna mah tawh, lan tawh mulakna hi ding hi. Tua sungin ah Halleluiah lapi hong kihong ding a, daitakin mipite zahtak piakna tawh i omna tek pan ding ding hi hang. Mipi khempeuh zahtak piakna tawh i vekpi in dingto ni. Tua sungin ah Halleluiah lapi hong kihong ding a, siate upate in mulakna hong nei ding hi. pen themkhiamsak uh. Na mai-ah no. A tawi themkhiamsak uh. Themkhiam uh. And the Holy Spirit. Amen. Let us pray. Jesus Christ, you have said that you came to give abundant life, life to the full. As we gather together, let us find in you life renewed. Let us find in you a love for you that far surpasses anything else that we may have. Let us love one another in word and in deed. And let us love the world that you loved. Father, we thank you for each one who is gathered in this room. We thank you for Zomi from around the world. We thank you for the opportunity we have to worship in your name. Bless these proceedings. Honor these proceedings. Give wisdom as decisions are sought and consensus is built. Give glory to your name. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Halleluiah. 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 Khatvei khut beng ziahziah in Pasian pahtawi lai ni leh. Oh. Woo. A gukveina ciang hong tonpih Topa'n minthanna ngah ta hen. Eite pen kong cih ciangin ah a zo theite i hi hi na ci ding. Tel hia guai? I tel hia? Khat, nih, thum, eite pen. Eite pen. Eite pen. Kua hangin kong cih ciang i Pasian hangin ci ding maw? Kua hangin? Kua hangin? Kua hangin? Halleluiah, khut beng ziahziah. Oh. Eite pen i Pasian hangah a gualzo ding bek hi hang a, ei hangah a gualzo ding hi lo hi hang. Na kiangah te kiangah lawm aw, i Pasian hang bek hi gualzawhna na kici uh. Hoi, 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 hoi. I Pasian hang bek a gualzo hi hang ei. Amen. I Pasian hang bek hi. ZBCA hih ciang i tunna pen i Pasian hang bekbek ahi. Amen. I Pasian hang bekbek ahi hi. Tua ahih manin ah inntek la pen hong kisa ding hi. Hong kisa ding hi. Ahi zongin ah khuang om lo in ah la kisa thei lo ahih manin ah a ban ah paito ni in ah zindawnna la ma in ah President, Vice President pa tung panin ah thugenna, welcome speech zang phot ni in ah, tua khit tak ciangin ah vaidawnna la hong ready khin ding uh ahih manin ah a nung lamah kigualsakna om uh hen la, vaidawnna la i sak ding a, khut beng a tumang ziahziah ni leh. I geelnate hong tangtungsak Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. I President Pu Reverend Kap Mang Hat Lang tuni takin ah damlohna hang tawh pawi hong sim zo lo ahih manin ah ama tangin ah kei Vice President Tun Cin Kap in ah vaimuakna hong nei ding hi. I geelna khempeuh hong tangtungsak i Pasian tungah i lungdam mahmahna in ah dentak ciangin ah i khut beng ziahziah ding hi hang maw? Geelna khempeuh hong tangtungsak i Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho Pasian, eite khawmpi sungah suakta taka i om theih nadingin ah muakna in ah thumgawm Pasian i vekpi in ah i khutte sanglap in ah muakna nei ding hi hang, khut beng ziahziah ni. Lungdam mahmah hi, tuni takin ah a gamla a nai panin ah kikhawm ngeingai in ah Topa maipha zongin le i ZBCA khawmpi, i ZBCA i itna tawh, i minam itna tawh, hih ci bangin i kikaihkhop theih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah tuni takin ah nidang bang lo in ah, biakna lam pan ahi zong, kumpi lam pan ahi zongin ah tuni takin ah eite tawh omkhawm thei ulian tampi tak zong hong om theih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang cih a masa in ah gen nuam hang. On behalf of our President, Reverend Kap Mang Hat Lang, I would like to welcome each one of you to this evening in this magnificent auditorium of Bowling Green, Kentucky. It is my great honor and privilege to welcome our distinguished guest speaker, Reverend Doctor Elijah Brown, the General Secretary of Baptist World Alliance, and Reverend Carlos, the Executive Director of Christian Church Together USA. I also would like to extend a warmly welcome to our honor guests, especially the four members of the Parliament of the Union of Myanmar and other special guests. Tuni takin ah eite tawh omkhawm thei BWGS pa Dr. Elijah Brown ahi zongin, CCT panin ah Executive Director Reverend Carlos ahi zongin le i Kawlgam panin ah EMP lite le hong kihel thei cin zahtakhuai khempeuh na vekpi un ah i Topa min tawh hong muak hi ung. Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tuni in ah i pawi in ah nuamtakin ah Pasian in Kha Siangtho in hong ompih in ah, dam lote in damna, kha dam lote in kha damna, taksa dam lote in taksa damna, lungsim dam lote in lungsim damna i ngah theih nadingin ah Topa Kha Siangtho in ah i vekpi tungah na hong sem hen la, i pawi sung khempeuh ah suakta tak le nuamsa takin ah Topa maipha zong khawmin, i thubulphuh a om bangin ah i nuntakna ah a nungta maimai, a nungta mawkmawk hi loin ah a kidim, a kidim let nuntakna a nei ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi. Kong honna le welcome speech hong neihsak Reverend Dr. Tun Cin Kap lungdam mahmah, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mailam hun ciangin ah tamveipi tak a gen zo dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. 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 Ahih leh inntek lamte lasa dingte nawhtak om maw? Hong pai phei unla, ka din sungin ah hong pai ta uh. Lungdam mahmah hi hang maw? Tuni-in ah Topa'n ah eiteng ama min a dingin hong kikaikhawmsak. Tuni-ah i tutna pen i Pasian a ding, i Pasian a ding a tu ihi hi. Amen. In ah, a nihna, i minam a ding a aitang a tu hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Zo la ngiat tawh inntekte'n vaidawnna la hong sa ding. Khut beng a tumawk ziahziah ni leh. Wow. Ei Zomite pen i Zo lungsim le i ngeina, i tuntunna munah khahsuah het lo a a len tinten le a kemcing nuamte i hih manin ah solfa tawh a kibulh la zong tam mahmah, sin hun dih zong om eu au, a ngeingei zong tam. Hi mah taleh tuate i taten damdamin na zom ding a, nang le kei khan sungin ah i Zo ngeina, i kepna, i Zo la mah tawh vai kidawn ni cih lunggulhna om ahih manin ah Zo la ngiat tawh vai hong dawn nuam ka hi uh hi. Tua ahih manin ah a siam tampi tak na sem mawk i hih ciangin ah i anbuk lamah, i biakinn lamah honpi khat hong tung thei lo ahih manin ah amau mah tawh a kibang hon khat in hong sa ding hi ung. BWA pan kipan a ZBCA gambup teng aw, Zo leitang bang i damkimna maw. BWA pan kipan a ZBCA gambup teng aw, Zo leitang bang i damkimna maw. Zo leitang bang i damkimna, banzal ziapsuan in hong len ung, in hong len ung e. BWA pan kipan a ZBCA gambup teng aw, Zo leitang bang i damkimna maw. Zo leitang ba i dam kim nam banzal ziap suan. I nong le nung, i nong le nung e. Lui pan kipan a ZBCA gambup teng aw, Zo leitang bang i dam kim nam maw. Zo leitang bang i dam kim nam banzal ziap suan. I nong le nung, i nong le nung e. Khat tawh tawmcik khat hong behlap lai nung in ah, Zolai sak ciang tom mahmah mawk ahih manin ah, ei ZBCA in ah, BWA ah full member i ngah tak ciangin ah, ka lungdam mahmah a, i lungdam mahmah a, tua lungdamna la dawng khat ka phuah tawh hong zom vet nung. Hun ngah hi lehang pen i hun kigak lua hi kei leh, tua thu hangah ka lungdamna zong gengen nuam lai ing. Ahi zongin ah, tua pen a hun kigak ahih manin ah, ei ZBCA i cih leh Zomi i cih in ah, ka bah mipung en lehang, sutvom cia khat zong ngin kilang zo lo ding hi hang. Ahi zongin tu-in ah ZBCA in ah BWA full member i ngah tak ciang, miza lungtup BWA, pak bang tawi va bang kilam ziahziah, tuni ei sun ni hi lo maw e. Miza lungtup BWA, pak bang tawi va bang kilam ziahziah, tuni ei sun ni hi lo maw e. Tuni ei sun ni hi lo maw, gual tawh tan bang i kimna hi e. Gual tawh tan bang i kimna hi, i kimna hi e. Miza lungtup BWA, pak bang tawi va bang kilam ziahziah, tuni ei sun ni hi lo maw e. Ei sun ni hi lo maw, gual tawh tan bang i kimna hi, i kimna hi e. Lungtup BWA, pak bang tawi va bang kilam ziahziah, tuni ei sun ni hi lo maw e. Ei sun ni hi lo maw, gual tawh tan bang i kimna hi, i kimna hi e. Lungtup BWA, pak bang tawi va bang kilam ziahziah, tuni ei sun ni hi lo maw e. Ei sun ni hi lo maw, gual tawh tan bang i kimna hi, i kimna hi e. Nasia, nasia. Hoi. Lungdam mahmah ei. I mun tampi tak khawng lai i te maw. A tungah na kuamah na kah kei un a, hehpihna tawh hih a nuai lam teng hong dimsak phot o guai. Hih a mai lam ah zong tampi tak khawng lai i cih tua hong gen nuam ing ei. Ahih leh tu-in ah a GS pa letsong piakna ahi zongin, meisenna ahi zongin a vai khempeuh, ama a om khempeuh ci ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Ho. Khut taklam lam dih ni. Hi tawmkhat hi cih dih ni, hi lungdamna tawh. Na lam to lai, na lam to lai dih vo. A nin lam khawm vet dih ni ei. Beng khawm ziahziah dih ni ei. Lungdam ei. Topa hoih hi. Kei a dingin, innkuan a dingin, i pawlpi a dingin, Zomite a dingin, America gambup a dingin, Topa hoih hi. Leitung bup a dingin. Topa hoih hi. Khut beng nong ziahziah, halleluiah. Leitung gam tuamtuam pan online pana hong en khempeuhte zong tuni-a thu i ngetna, Pasian kammal i pulakna khempeuh, leitung kiu li pana hong ente khempeuh tawh a kibangin ah thupha sang ding hi hang cih masa in gen nuam ing. Hai leh, 1917 kumin Zomite piantik i pai a, i piantik pai zawh tu-in kum 100 hong cing ta in, tu nungin ah ZBC a gambup min tawh piantik a i pu i pate han a daihawhna i neihna video minute 1 tua a masa in ah America gam bek hi loin leitungah Zomite i paicilna a i pu i pate hong nusiatna han ah daihawhna i neihna video minute 1 themkhat en pak ni. June kha 24 ni Paris khuapi pan nai 1 le lang paina ah Germany gam a om Reverend Pau Pian Thang i vaihawm siamna tawh ZBC a gambup in i pu i pate han a daihawhna a nei hi hang. Zahtak piakna, itna lahna le amau tungah thupha dawhna a nei hi hang. A video lem lian lua a. A man themkhat lak kik vua leh hih zing nitak ciang a lem le lak kik ni na. Hih pen Blagis Camp ci-in ah i pu i pate in ah a tamzaw 1917 October kha 23 ni-a a sihna Blagis Camp ahi lai-ah i pu i pate min, min 14 a omna han hi-in ah, hih takah i gambup lan tawh in paak pia in zahtak piakna i neihna hi cih tua hong gen nuam ing in, video a kingah le zinglam ciangin ah damin lak ni. Thuzaksak nang nei masa ning in, zing ciang kidemna zingsang nai 9 hi ding hi. Hih lai mun hi ding a, meeting pen, business meeting pen biakinn ah hi ding a, zingsang nai 8 hi ding hi cih tua gen nuam ing. Tuni tak pen choir thum kidem ding, a list pen hih sungah a vekin ah om khin. Zing ciangin ah li kidem ding hi. Tua hi-in ah hih a ngah nai lote in inn mai-ah om lai ding hi. Hih sungah i hun gelna khempeuh kikoih khin ta a, tuate lakah hong thum nopin Pu Gin Kam Lian i cih ding pen Pu Gin Kam Kam kici kha ahih manin ah tua hehpihna tawh a mal kikhial kha hi cih tua hong thum nuam ing. Hai le tuni-in ah Pasian in ah thupha hong pia in ZBCA tuni-in a guk veina kumcin khawmpi a kipan theihna sungah a diakin leitung gam 124-a a lian pen BWA ah, Baptist Alliance ah a lian penpen leitung gam 124 kipawlna convention 239 sungah a lian penpen BWA GS pa a diakin continent khat i khawmpi le zong a pai man lo thei ding kim lai. Ei teng 10 a pha nai lo deuh, teng 10 zong a pha nai lo deuh, million 1 cih pen amau a dinga lawh khat hi ziauziau napi-in, teng 10 zong a pha nai lo, ZBC a kumcin khawmpi ah tunung in ah BWS luipa Dr. Kalam in hun hong zangin nungkumin, tu in ah Dr. Elijah tu in ah hun zang dingin i sap ciang amah zongin itna lainatna tawh hong pai manin hehpihna tawh Dr. Elijah, please come forward here. Khutbetna tawh pahtawi lai dih ni ei. In ah leitung gam 124 organization ke union 239 ah tu laitakin Washington DC ah omin panmun lian a nei penpen Reverend Dr. Elijah hi cih hong gen nuam ing in, khatvei pahtawi lai ni. Den ciangin ama thu hong gen beh zaw ding ka hih man tua ciang tawh khawl phot ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah tutung in ah ZBC in ah leitung bup BWA ah full member i ngah bek hi loin USA gambup biakna nam khempeuh kipawlna, Kawlgam bang hi leh EMCC i cih biakna nam, biakna denomination 40 sinsen i kipawlna ah tu laitakin executive director a sem, tu laitakin million 120 te lakah tavuan lian nei penpen Reverend Carlos, please come forward here, please. Thank you. Tua hi in ah amau gel a diakin tutungin khat in ah leitung gam 124 ah tavuan lian nei pen hi in, khat in America gambup biakna nam khempeuh kipawlna tavuan lian nei pen hi in ah, biakna vai-ah i sap ding leitungah om nawn lo hi. Hong om leh ci-a i lunggulh ding zong kuamah om nawn lo hi. I kingah hi bek in ah a tavuan thu in leng amau leitung bup le America gam ah a lian pen ahi uh hi. Tuate in tunin ei a tawmno khat lel Zomite itna lainatna hong neih manin i lungdamna nakpi takin a gen nuam a, khatna Jesu it ah i muang a, nihna Jesu a it a, Jesu a it mi tampi tak tawh na a semkhawmte zong i it mahmah hi. Tua ahih man tunin amaute tung i lungdamna gen nuam hang in, hehpihna tawh nupi makai le tavuan nei tek hong pai masa phot unla, amau gel tungah awmsuan hong pia phot dih vo, hehpihna tawh. Paito zengzeng dih vo na vek un ah. Tavuan. Nupi makai teng hong nawhtai, hong nawhtai thiangthiang. A makai zong, a makai lawi zong in ah no tavuan kipiak dandan paito vo. Tawm siu cia. Awmsuan, awmsuan na thuahsak phot dih vo, amau gel phot in ah, a tuam vilvel in ah. Awmsuan, awmsuan na pia phot dih vo. Dr. Elijah pen tunung Kawlpi hong pai in ah, i Zo min khat ka phuah uh a, tua pen bang hiam cih leh Zo Sian Muang, Zo Sian Mung. Zo Sian Mung hi. Zo Sian Mung. Tunung in ah Zo min a kiphuah leh, hi Zo Sian Mung hi. Lungdam hang ei. Ahih leh tu in ah bangbang hi ta leh i MP pute sam ni ci leng zong a kisam zo pak ding hi lo, vaihauhna tawh hong pai theih uh ciangin Zomi Innkuan USA te i vaihawm siamna tawh America hong tun teh hong om theih ding uh kilunggulh in zong kingaihsun in amau khang kizasak man lo hi. Ahi zong amau pen pai loh phamawh dingin khenta tung a cih teh i sap sawm ding kituak mahmah hi. Tua ahih manin nakpi i lungdam a, a diakin amau teng a vekin ah hong kahto masa hen la, hih lai-ah a vek un ah maw, khat khat in kahto phot dih vo, hehpihna tawh. Sanggampa Pu Pu Thang zong nang kahto dih o, nang zong mi thupi hi ci ei. Hih lamah, hih lamah, hih lamah. Awmsuan khat tawh a banban a gen ding hing. Pu Gin Kam Lian. Pi Cing Ngai Mang. Pu Kham Khan Thang. Pu Thang Dei Khup. Pu Mung Lan Thang. A Amah bel MP kei hang Zomi a it mahmah mana a kisamto hi. Amah MP hi lo hi, a hang Zomi it mahmah ciah a kisamto hi. Tua kawmsa in OB teng kahto ding uh hehpihna tawh, den ciang banban a OB teng hehpihna tawh, i lamah. OB teng, OB teng. A hun a sep thei pen dingin kahto ziahziah phot o. Ka laisai kilawm pheuphau mawk uh ci ei. Dente man khawng kizaih lai nung hong en dih te phot lai dih uh o. Limtakin a hih dih ni ei. Liantuang, a Liantuang tungtai lungdam ei. Pasian in talent tuamte hong pia in ah, ko pastor ten pulpit tung panin Pasian kammal ta pulakin, a kisap le upna kamciam bawlin, a kisap le mite tha pia in. Hih takah EMP pute, makaite pen amau kote sep theih loh mun le mualah, lei-ah, sangah amau tawh semin, amau na sep theih dingin kote in thu ngetsakin, amau kote tha hong pia in. Tua bangin tuni-in ah Pasian nasemte le minam nasemte pen a kipumkhat hi mawk ta hi hang. A nasem khawm hi mawk ta hi hang. Tua in i gam cidamna hi ta hi. I gam khantohna hi ta hi. Khut beng ziahziah, awk ziahziah lai, halleluiah. ZBCA ah tu laitakin ah President Reverend Kap Khan Mang damlohna tawh hong om thei lo ahih manin ah amah i phawk a, amah mel kilatna tuni-in ah a nei hi hang. Vice President, President Pi Pang dam loh ciangin ah Vice President in ah a suk a tona khempeuh ah President tavuan hong laksak Reverend Doctor Tut Zin Kap khut lam dih o. Lungdam mahmah, lungdam mahmah. Tua ciangin ah GS Reverend Pau Khan Khai khut lam o. AGS Reverend Pau Khan Lian. Sum khempeuh ipkang dimah a kem Reverend Tual Khua Mang. Tua ciangin ah project fund khempeuh a kem Reverend Ngo Suan Thang. Accountant Mister All Tang Lian Tuang. Tangvalte min i lawh dingte i dih bang ko duaiduai zen ei. Tua ciangin ah OB sunga member nih, khong Sia Thang Moi gen khin mate. Gen khin. OB sunga member nihte, Reverend Kai Sian Mang. Tua ciangin ah Reverend Hang Go Thang. Om suan khempeuh man ta maw? Kei a man nai kei ei. Kei a man nai kei ei. A ta zeih na khial zo phamawh kei, a om suan khat a kai dih thupi photphot hi lel. Leitungah khial cih bang om lo, a kihih nai lo, a kiman nai lo bek hi lel hi. Khial cih bang om lo, a kiman nai lo bek hi leitung pen. Sia Pau Lian a zong man ta maw, lungdam ei. Amah hun uh kaih ciangah amah kul lo ci se tua. Amah hun uh kaih ciang. Khat hong ne phei dih uh, khat vei man kila photphot dih ni ei. Ne phei dih uh. Man limtakin kap dih uh. Ok, lungdam ei. Thank you so much. Tu-in ah Tu-in ah Youth Committee teng khempeuh na omna pan dingto dih uh, hehpihna tawh Youth Committee teng khempeuh. Hih lamah, hih lamah, hih lamah, hih lamah. Youth Committee teng nasia lua mahmah, lungdam lua, lungdam lua, nak thupi lua mahmah uh ei. I letsong vai khempeuh bang secretary pa hong buaipihna hi ei. Women Committee teng khempeuh hong dingto dih uh, hehpihna tawh. Women Committee teng khempeuh. Na omna tek pan, na omna tek pan. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam, nasia lua ei, nasia lua ei. Music Committee teng khempeuh, music lam, music lam. Music lam, music lam, koi ah music? Music te peuh a kimu lo lam om ei. A kimu lo lam dih hi. Media lam teng khempeuh, media lam committee teng khempeuh, media lam. Media-te zong amah a kilak nam hi kei, a vakvak nam hi. Tua ciangin ah i pawi ciangah hong kihel den Zolai pu i cih Doctor Ginen Cin ding deuh lawm. Ding to deuh. Nasia mahmah sam ei. Mualkawi khuanawl khawngah tui bawlah a paipai hi ei mah maw. I gamah tui nek ding tawh kisai amah Topa in ah vision a pia ngiat hi ei. Tua ciangin ah Kawlgam panah hong pai Pasian nasem a om teng hehpihna hong ding dih vua. Kawlgam pan hong pai Pasian nasem teng hehpihna tawh. Kawlgam pan hong pai Pasian nasem teng. Kawlgam pan, Kawlgam pan, Kawlgam pan, Kawlgam pan. Lungdam lua ei, lungdam lua mahmah ei, Topa'n thupha hong pia ta hen aw, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Tua ciangin ah ZBCA sungah MCC a om thei khempeuh ding to dih ni ei, hehpihna tawh. ZBCA gam sungah sia 40 val a om thei teng ding to dih ni ei, ding to dih ni ei. Nasia ei, nasia ei, nasia ei, nasia ei. Tu laitakin ah pastor 46 om hi hang, lungdam hi. Pastor 46 om hi hang, lungdam hi. Tua ciangin tu-in ah lasiam pawlkhat mel kilahna bawl ding hi hang. Tu tunga khuai-a kidem ding, kidem nading hong phuahsak ngiat lasiam Suan No, koi ah om hiam o? Kilak hen o, kilak hen o. Khut beng lai, khut beng lai, khut beng lai. 2005 Lamka ka pai lai uh a papi khat in, huai naupang pa zaw lian le zaw la siam lua tel ding a cih pen amah hi. Lian le zaw la siam lua tel ding a cih amah hi. Suan No. Tua tak ciangin ah lasiam San Boih. Koi ah, koi ah, koi ah, koi ah, koi ah? Ding to, ding to. Tu tungah lasa dingte a bek a kisam lian hi ei. Tua ciangin ah Malaysia 2016 ah Idol a khatna ngah lasiam Sian Hoih. Sian Hoih, koi ah, Sian Hoih, Sian Hoih, Sian Hoih? Koi tengah, koi tengah? Ya nung pekpek a mei, ka laisai, ka laisai. Ya la mei, zing ciang la, zing ciang lam langsa ding hi ei. Tua ciangin ah ZBCA in ah lasa a India pana i sap, tu tung a thumveina taktak cianga a sa taktak dinga hong pai. La bek sa loin a thu tawh a genkhawm dinga hong pai. Lasiam Mawi Biak Lian. Koi ah, koi ah, koi ah, koi ah, koi ah, koi ah? Zia pek ah, zia pek ah, nungah, nungah. La zong sa lo ding a thu zong gen ding ta hi. Lungdam. Tua tak ciangin ah Kawlgam pan, Chiantazi pan, lasiam mahmah, tu tung ei tawh khat hong kihel a, zing nitak lam teng sa dinga, lasiam Ciang Nu, koi ah om hiam o, Ciang Nu, Ciang Nu? Ei, lai, lai, hi lai ah, hi lai ah, hi lai ah. Na ding lai, na ding lai. Mipi lam na ngah o. A nunga tute pawl bang bel eksai in to dak kei uh ei. Ka lungkham tuam ei. Ka teng hisak ni. Tua tak ciangin ah worship team teng khempeuh ding to ding, worship team teng, worship team. Worship team teng, worship team teng. Worship team tawh, music team tawh, media team tawh, a om teng khempeuh. Kilak phei mang. No lau maw zenzen. Ei, lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei. Na makaipa mo lian pen ei. Tuna a pawlpi, a pawlpi na dingsak ni. Agape Nashville pan hong pai teng khempeuh. Agape Nashville pan pai teng khempeuh. Bangzah pha, 170 maw? 130 hi ei, lungdam ei. 130, a pai ding si hong kipuaksa hi. ZBC Home of Tulsa te 173 hong pai ding to. A lai, a lai, a lai. 173. Maw, Elijah. Tak ciangin ah ZACC Pensacola. Hei! Pawi sim khempeuh lakah ni nga i sapa tung baih pen amau hi ei. Tung baih penpen. ZCC Denver, Colorado, Denver, Denver. 132. AZBC Fort Worth pan. AZBC Fort Worth pan. Kan lai, kan lai, zia lai ah, zia lai ah, zia lai ah. A tal bang hong tangto teutau kei ei. ZCMC Portland, Oregon. ZCMC Portland. Kalai, kalai, kalai. Na sia lua, na sia lua, na sia lua. Gamla pipi pan vanleng tong leng hi ta. AZMC Houston. AZMC Houston. Na sia ei, na sia ei, na sia ei. ZCC Louisville. Ei! 83 bek hong pai ung. Tua zong nasem a tamzaw cian lai. ZBC Seattle. Seattle panin ah vanleng mah tawh a dim a dim hong pai. ZBC Indianapolis. Na sia ei, na sia ei. Tua ciangin ah ZCC Twin Falls. Sia Hau Mung, Sia Hau Mung, Sia Hau Mung. Hei, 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 kalai. ZCC Saint Louis. Sia Mang Pu, kalai, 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 kalai. Na sia ei. Tua ciangin ah ZBC Grand Rapids. Kalai, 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 zia lamah, zia lamah. Tua ciangin ah ZCC Bowling Green. Na sia ei. Na sia, inntekte bel na sia. Tua ciangin ah ZCCC Battle Creek. Lungdam ei. ZBC Owensboro. Kalai, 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 kalai. ZEC Houston. Kalai, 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 kalai. ZFBC San Antonio. Kalai, kalai, kalai. ZCC Austin. ZCC Des Moines. Des Moines, Des Moines. A nung lamah nak tun mahmah ei. ZBC Marshalltown. Na sia lua, na sia lua. ZCC Salt Lake City. Kalai, a nung lamah dim kei ei. ZBC Portland. Kalai, kalai. La dem ding pawl a nungah kithawi ta ei. ZACC Seattle. ZAC Dallas. ZEMC Chicago. Lungdam ei, lungdam ei. ZCC Fort Lauderdale. Sia Tuang, Sia Tuang. Kalai, kalai, kalai. Na sia hi takate tengteng bek. ZCFC New Bern. New Bern. 11. Tua ciangin ah EMC San Antonio. Lungdam ei, lungdam ei. Tua ciangin ah ZMC Columbus. Columbus, Columbus. IZBC Indianapolis. Kalai sa ei, kalai, kalai, tam ei lamah. LZC Lincoln. Lincoln, Lincoln, Lincoln. Zia lamah, zia lamah, dimin om ei. Tua ciangin ah PZCC Phoenix. PZCC Phoenix. Oh, zia lamah, zia lamah, a nung penpen ah. Tua tak ciangin ah ZCC Lansing. Lansing. Kalai, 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 kalai. Tam ei, tam ei, ziahziah. HZCC Buffalo, New York. Kalai, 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 na sia lua. ICC Sheboygan, Wisconsin. Lungdam ei, lungdam ei. ZBC Chicago. Na sia ei, na sia ei, na sia ei. PZC Philadelphia. ZCC Lancaster. Lungdam ei. Tua teng pen pawlpi 39 hi-in, zin zani a zin sazian a pia 1100 kim hi-in ah, tua hong tungsa bangzah hiam cih dente inntekte zi le thai hong gen ding uh hi. ZBCA in admin tawh kizopna i neihpih Partnership, kizopna partnership admin tawh i neihpih Kawlgam ah ZBCM hi-in, mission tawh partnership i neihpih Mizoram ah ZBC te hi-in, mission tawh partnership i neihpih Agape Mission Church Australia te hi-in, mission tawh partnership i neihpih ding BCM Mizo gam pawlpi 677, member 173,000 te tawh tutung in ah BWA khawmpi sung in ah MOU kisign lian hi cih tua zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah mailam ciang leitung bup ah kua pawlpi, kua pawlpi, kua biakna, kua kipawlna ci om loin Zomite biakna kipawlna khat peuhpeuh ahih nak leh ZBCA tawh MOU sign nuam ung, kizom nuam ung a cih leh makaite in ah a tawntung in ah i minam khantoh nading, i Pasian minthan nading in ah ki-welcome hi cih zong gen nuam ing. Ahih leh tuni in ah nakpi tak lungdam hang in ah a diakin inntek pawlpi bup tungah i lungdam. Hotel nuam lua mahmah. Hih bang dan khawng na mu hi ve aw i ten. Halleluiah. Ko zani khawng a ahi bang ding zong sa lo ve. Khampheng ding khawng sa e. Ka va pai phei vua la lut masa sa excite pian ung. Inntekte hong gen het lo vang a Pasian tawh kisimzopna khat nei ding hite om dan man lo hi maw. Na sia lua hi. Decoration hong zepsak khempeuh a diakin nucin mahmah lungdam in. Pawlpi sia upa makaite decoration zep dan khempeuh i lungdam. Tuate security vai nasem khempeuh i lungdam. Tua ciangin ah tuni in ah online pan ah hong en, hong ngai, nungkum in ah online ah nitak khatin teng nih val in ah online pan hong en den uh hi. Tuni in zong leitung kiu li pan ah online pan hong en khempeuhte tungah zong tuni in hih lai pan ah amaute thupha i pia hi, cih tua hong gen masa nuam ing. Hai leh tu in ah Dr. Elijah pahtawi piakna khat nei nuam hang in. We, the Zomi Baptist Churches of America, want to present special awards to Dr. Elijah, the General Secretary of BWA. So I would like to call, please come forward here, and we want to present special awards to you. Nupite tena i van teng pa lau lai pina tawh, OB teng zong hehpihna tawh i vai ding pawl om a diam in hong kah a to kik vo. Themkhat tua pen vai thupi mahmah hi ei. Dr. Elijah Brown i cih pen kua hi a, bang hangin ZBCA in pahtawina kipia ding hiam cih den ciangin a lai hong sim ding hi. Leitung gam 124 a lian pen pan Kawlgam, Kawlpi nangawn ciang hong pha mawkin, Zomite it cihtakin hong itin, tu nungah Bangkok ah BWA khawmpi lai khawng bangah Kawlpi a pai ding thu report ah hong pia liangin ah, tua ahih manin tun a tomcikin ah a panna panpan kik o, hehpihna tawh. In ah, why BWA is so honorable for ZBCA ci-in ah, hih themcik khat amah tawh kizopna man en phot ni. Lai to vo. BWA zumpi tu laitakah ama zumkahna BWA zumpi Washington DC ahi lai hi. BWA GS a ngah ni liana a ki-apna hi-in ah nungkum July kha ni 6 ni hi. BWA in ZBCA full member hong san ni-a ZBCA OB teng ai thei teng in ah lungdam thugenna tawh pulpit tungah hong sapna uh hi. BWA GS pa Dr. Elijah in ah Kawlpi ka pai ding hi, Zomite tawh ka kimu ding hi ci-a leitung gamza valte mai-ah hong lahna hi ngiat ei pen maw. Kawlpi ah BWA full membership ngah lungdam kohna ZBCM in hong neihsakna hi. Kawlpi vanleng kuan ah mi 400 val, mawtaw 30 le motorcycle 50 valten BWA GS pa a vaidawnna hi. A nak nuam mahmahna hi. Kawlpi ZBCM zum ah nasiatakin OC te tawh kimuhna hi. Zangkong Airport ah uniform amah kipia dektak ta ka kizaihna uh hi. Zangkong ah America tanzungpi ah amah makai in hong lutpih in, hihte pen leitung buppi tawh a kizom hi ung ci-in USA Malaysia Tanjung-a tanamatte kiangah limtakin ah hong meisiatna hong thugenna hi. BWA GS Pa Kuda in ah Kawlgam bup ah na hoih a sem Zomi khangnote kipawlna ZYA zumpi pha-in thu hong etsakna hi. Hihte amah tawh i kithuahnate hi in ah, i mel kibang lo, ei hoih zaw pian ta lehang Topa sungah pumkhat cihna hi. Lungdam ei. Tua teng i kithuahna a tomin gen nuam hangin, tu-in hehpihna tawh lai kong sim phot ding a, tua khit tak ciangin ah BWA GS Pa pen Global Leadership Award 2018 cih pahtawina pia ding hi hang. Global Leadership Award 2018 pahtawina pia ding hi hang. The Global Leadership Award 2018. Why Elijah Brown is honorable? Let me introduce him before we present our special award. Elijah M. Brown, originally from Texas, USA, assumed the position of General Secretary of the Baptist Alliance on January 1st, 2018. The General Secretary is the CEO of the BWA and has overall responsibilities for the administration and operations of the organization and is its chief representative to global organizations and institutions, ecclesial and secular, and to governments. Formed in 1905, the BWA has 239 member bodies in 124 countries and territories, representing 47 million Baptists and 169,000 churches. Brown has more than a decade-long involvement in the International Umbrella Organization for Baptists. In 2007, he was named one of 35 global emerging leaders by the BWA. Brown was Executive Vice President of 21st Wilberforce, a Christian human rights organization focused on international religious freedom based in Virginia, USA. He was previously Associate Professor of Religion at East Texas Baptist University in the USA, where he was the founding director of the Freedom Center. The son of a pastor, Brown, a pa pen pastor tu mahmah sem lai hi maw. Brown was ordained to the Christian ministry in 2002 and was associate pastor at Taylors Valley Baptist Church in Temple, Texas. Brown earned a bachelor's degree from the University of Mary Hardin Baylor with a double major in religion and history, and a PhD, Doctor of Philosophy in Divinity with the focus on world Christianity from the University of Edinburgh in Scotland. Brown's specialties lie in human rights and religious liberty. His dissertation focused on issues related to world Christianity, including mission and church growth, peace building and conflict resolution, and the interaction of religions and politics. He has conducted research, led training events, facilitated human rights advocacy work, and taught Christian principles in numerous countries, including Ethiopia, Iraq, Lebanon, Myanmar, Nigeria, South Sudan, and in multiple refugee camps. Leitung gam tuamtuam a refugee-te i aitangin UN zumpi ah, USA kumpi ah, tazavuan taka thusun khuan a nei sensen zong ahi hi. Multiple mission trips, submitted reports to the United Nations, briefed the US Commissions on International Religious Freedom, and given expert testimony to the Tom Lantos Human Rights Commission of the US House of Representatives. Brown is the ninth General Secretary of BWA and the youngest to hold this position. He has been married to Amy for 15 years and is father of Hudson, 4 years, Sahara, 3 years, and Keziah, 1 year. Elijah is a man of high quality, but he loved for the lowest people. Elijah is a man of intelligence, but he believed the inspired words of God. Elijah is a man of good works, but he depends on the grace of God. Elijah is a man who loved and remembered the forgotten ones. So, Elijah, you are the voice of the voiceless people. Your labor is not in vain in the Lord. 2 Samuel chapter 10, verse 12. Be of good courage, and let us be courageous for our people and for our cities of our God, and may the Lord do what seems good to him. Because of your love, concern, and compassion for the Zomi communities and Christians, especially the ZBCA in America, here we want to present the Global Leadership Award 2018. Hehpihna tawh a lai hong sim ning in, ZBCA President om lo ahih manin Vice President in hong piaksak ding hi. Zomi Baptist Churches of America Global Leadership Award 2018, presented to Reverend Doctor Elijah Brown, PhD, General Secretary, Baptist World Alliance, for your generous commitment of time, support, and inspiration to ZBCA, and for your outstanding leadership in the ministry and leading Baptist World Alliance. Hehpihna tawh Sia Kap Ton piaksak ding hi. Tu-in nupite hehpihna tawh hong pai phei unla. Tu-in nupite in tukpakte bangte amau i kithawina bang hong vaihawmsak phot ding uh hi. Khut beng ziazia na si ei. Hehpihna tawh OB teng a nung ah ding pak ding vo, man kila khawm ni vekin a maw. Hong pai vo le hehpihna tawh. Man kila khawm ni ding pak ding vo vekin a. Khatvei man hong zai leuleu vo. Thupi ei. Lungdam ei le, lungdam ei le. Well, thank you very much. I'm surprised and honored and deeply touched. The Zomi will always have a special place in my heart. God bless the Zomi of the United States and around the world. Thank you. Nakpi takin lungdam hang in. Tu-in lungdamna, lungdam kohna lai khat hiah Reverend Carlos hong pia nuam hang in, tua pen pahtawina cih bang sangpi lo ahih manin lungdam kohna laipi. Now we would like to present a special award to Reverend Carlos. Would you kindly please come forward here? Amah pen hehpihna tawh Reverend Tual Mang a mai pai ding uh nang a pia dingin ah. Reverend Carlos pen tu laitak America gambup biakna namkim denomination 40te lakah amah tavuan khan pen hi in ah. Tua sungah i Zomi khempeuh biakna khempeuh a vek a pai hi. RC, Tuiphum, AG, UPC, Methodist, Presbyterian, a vek a tua amah i kipawlna sungah a pai hi. Tu laitakin amah tua tak a tavuan lian nei pen hi ahih manin bangbang ta le ZBCA pen tua kipawlna ah National Convention in hong sang uh a, amau pen minam khat ah kipawlna khat bek amau i organization a san lian hi in, leitung bup a national kipawlna sang pen khat in ZBCA hong san manin ah i lungdam a, tuni-in amah pahtawina khat i pia ding a, tua tak ciangin ah tukpakte khuasakna i bawl ding ahih manin ah lungdam hi. Amah omna Louisville, Kentucky in ah ka khuapih pa hi cih tawh hong gen nuam ing. Ko bel sun an khawng nan i khawm zelzel ung. Zomi Baptist Churches of America Certificate of Appreciation presented to Reverend Carlos, Executive Director, Christian Churches Together USA, for your generous commitment of time, support and inspiration to ZBCA. Thank you so much. Sia Tual Mang na piaksak ding. Oh, khutbetna, khutbetna, pahtawina. Nupite hong kuan phei leuleu, hong kuan phei leuleu. Mipite hong kuan phei leuleu dih uh, na khusak leuleu dih uh. Ama i nasepna sungah tu takin million 120, tan 120 member om hi cih zong gen nuam ing. Lungdam ei, khatvei pahtawina pia lai ni ei. Thank you so much, thank you so much. Ai le lungdam ei, tua teng ci ni in. Ina hih i hun gelnate hehpihna tawh nana en vu cih tua thu a la tua lai om ding hi. Lungdam ei, thugenna zong sau, kicing, ei, a tute zong kicing ding maw, tut sawt ding, inn pualamah om lo ding inah, hih lai san munah sungah om ciat ding hi hang cih Topa min tawh gen nuam ing ei. Hih lai san munah a thugen ding, thugen ngai ding a pai ahih maninah. Tunah, sanggampa Suan No inah la hong sa ding hi. In tua kawm inah ama hong pai sung inah music te tawh hong kisau hen la, den ciangah la bawl kidem dingte in music a zang nuam khempeuh inah, hua nunga media te kiang na gensak un ci ahih maninah, i gen kei leh music hong kihonsak lo ding ahih teh maw. Tuni-a la sa ding pen Seattle paninah ZACC Seattle tawh ZBC Portland le ZBCM of Tulsa, tua teng thum in sa ding ahih maninah, music zang dingte in hehpihna tawh a nunga media te kiang na puak un. Tua ahih kei leh music hong kihonsak lo ding hi cih tua hong gen nuam ei. Khut bengna tawh muak ni leh. Amen. Hong it ing Jesu cih tawh Topa hoihna lungngai khawm ni. Khat a mangsak kha khat om hang inah, tua pen hih a mai-a puan zuakte mate i nungak nu Huai Lun kiangah na na kan leu cin, hotel card om kei leh i khan kilut thei lo ding ciang cih tua hong lai gen nuam ing ei. Lungdam ei. Bang hangin kei ka kampha a, bang hangin ken nuam ka sa, bang hangin kei ka minthang a, bang thupisak pen nong dol leh, ngaisin tua thu hong gen ning maw, la ka sak theihna hang pen ka Honpa, Lawmpa, Kumpipa hang ahi ve. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Ka khualzinna a bei khit teh, tua mun nuam ka tun takteh, Jesu maitang ka muh takteh, a khe mai-ah bawk ding ka hi ve. Tua hun ciang thu gen thei kei ning, la sa thei kei kha mah ning, ahi hang ka sut pelmawh ding khat hi ahi ve. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Ka khualzinna a bei khit teh, tua mun nuam ka tun takteh, Jesu maitang ka muh takteh, a khe mai-ah bawk ding ka hi ve. Tua hun ciang thu gen thei kei ning, la sa thei kei kha mah ning, takte, Jesu maitang ka muh takte, a khe mai-ah bawk ding ka hi ve. Tua hun ciang thu gen thei kei ning, la sa thei kei kha mah ning. Ahi hang ka sut pelmawh ding khat hi ai ve. Amen. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna nisimin khang semsem hi. En bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Hong it ing Jesu, yakpi in aw. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, nuam sing Jesu, kei nong it zenzen. Tua ni zingsang hong tung pak leh uh ci, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Oh, lungdam ei. Lasate siam mahmah ei. Hong tawp baih tuam khak lei cih leh hong tawp hak zaw sop ei. Lungdam mahmah ei, Topa'n ah tampi tak la sa zo lai dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ei le tuna banah thugenna hun, CCD panin ah sia pai ding a, Sia Khai in ah hong kithuahpih dingin ah Topa min tawh sam ding hi hang. Tuna mah hong paito hen la, hehpihna tawh meibel na na khelkhel dah un la, hoih tak hong tangsak suak lel uh maw. Hehpihna tawh. Ahi, am light control te na nak gen un la, hia mailam mi a le i bang khat i hihte pawl nuam ken maw. Ei a pen concert hi lo in ah, Pasian phatna ahih manin ah i vekpi in kimu ziahziah lel ding hi hang. Tua pen hong gen nuam ing ei. Hong paito le, Sia Khai hong paipih un la. Tua hi en la maw, worship hun ciang zong mei pen khel dah ni guai. I vekpi in ah khuavak tate i hih manin ah om zihziah lel ding hi hang. Tua pen hehpihna tawh, hua tung lamah te na na gen un la, kilawm na sak kei uh leh, a kilawm lo hi mah hen la phamawh kei, Pasian tate i hih manin ah maw. Lungdam ei. Hello. Good evening. Blessed be the name of the Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. Hallelujah. Amen. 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 I'm so, so overwhelmed by your hospitality. Note i zindo siam mahmahna hangin ka lung nak dam mahmah in ah, ka cih dan in ka thei kei liang hi. I feel like if I were among my own people. Ka mite taktak danin kong ngaihsun ngeungau hi. Because I'm from Puerto Rico, from the island of Puerto Rico. Kei zong Puerto Rico island pan ka hih manin ah. So they are very warm like you and very, very celebratory like you. Amaute zong note bang lian mah in ah, zin le lengdo siam cihtakin siam in ah, nuam ngiat ka sa hi. Especially when we celebrate Jesus. A diakin ah Topa Jesu muakna hun pawipi sungah. And this is why we're here, because we're celebrating Jesus. Bang hiam cih leh tuni-in Jesu i muakna, i pahtawina eite lah a om hi mawk hi hang. I bring you warm greetings from millions of your brothers and sisters throughout the United States. America gam sunga mihing a tan a tan i sanggam laizomte tangin note tungah tuni-in ah vaimuakna kong nei hi. And some of those brothers and sisters, you may be surprised, who are they? Pawlkhatte pen kua hiam cih lamdang zong sa phial ding hi uh teh, kuate hiam cih leh. They're Catholic Christians. I sanggam RC te zong hi in ah. Orthodox Christians. Orthodox te zong hi, om in ah. Mainline Christians. Mainline Christian ci in ah. African American Christians. African American te zong hi in. And many, many of the 40 denominations that represent Christian churches together. A kibang lo biakna nam 40 te kigawmna Christian Churches Together USA ahi hi. Christian Churches Together is a special space that has been created in the United States. Hih Christian Churches Together i cih pen America gam sunga dinga kipawlkhopna dinga Pasian hong piak a kipawlna ahi hi. It is a space where people encounter people who are different. A kilamdang tuamtuam mite kipawlkhop theih nadingin tuate a dingin ah hih a kibawl ahi hi. They are different, but they are united by one common thing. Kilamdanna tampi om ta leh kibatna, kilemna om ahihna kimukhia hi. They love Jesus Christ. Jesu it ngiat ahih manun a kipumkhat thei hi. So we are so thrilled and happy that the Zomi churches are becoming part of Christian Churches Together. ZBCA pen hih CCT, Christian Churches Together sungah hong kihel manin kote nakpi takin ka lungdam in ah tha ka ngan nuam ka sa uh hi. And in the month of October of this year, at our annual convention, we will be receiving officially the Zomi Churches USA. Lai tawh sanna lai kikhak khin ta leh June kha ni 1 ni-in ah mipi khempeuh mai-ah hong pai ding kha 10 kha ciangin Kansas City ah pawipi kibawl ding a, tua takah ZBCA te pen million 120te i mai-ah sanna pawipi kibawl ding hi. Let me just share with you briefly one text from the scripture that gives CCT its reasons for existing. CCT USA a pian theih nadingin ah Pasian hong piak Lai Siangtho kammal khat sim nuam hi hang. In John 17:20, John a lian 17 neu 20. I do not ask for these only, but also for those who will believe in me through their word, that they may all be one, just as you, Father, are in me and I in you, that they may also be in us, so that the world may believe that you have sent me. Ka Pa le kei pumkhat ka hih mah bangun, Pasian thu a um mi khempeuh zong pumkhat ahih theih nadingin amaute adingin ah ka thungetsakna le ka lunggulh le ka up ahi hi, cih Pasian kammal a pulakna hi. Jesus prayed for each one of you when he was among us. Jesu in eite sungah a om lai-in ah ei teng khempeuh mimal kim adingin ah thu ngetsak hi. And Jesus prayed also for all Christians who are alive and those who have come before us. Jesu in ah amah a it mi khempeuh, amah kiangah zuan khempeuhte adingin thu ngetsak hi. Jesus prayed that all of them may be one. Jesu in ah ei teng khempeuh, mi khempeuh pumkhat suah nadingin thu ngetsak hi. That doesn't mean that they will necessarily look the same. Khat le khat kibang ding cihna hi zenzen loin. And it doesn't mean that they would agree on everything. Na khempeuh ah lungkim khawm ding cihna zong hi zenzen loin. But Jesus prayed that we may overcome things that may divide us. Tua ahih manin ah Jesu in thungetsakna ah eite hong khen theihna a tuamtuamte panin ah a tungah itna tawh kipumkhat dingin thungetsak hi. And give glory to God by the unity that bring us together. Ei teng pumkhat hong suaksak i Topa tungah minthanna khempeuh i pia hi. I want to give special thanks to your General Secretary, Pastor Pau Khan Khai. Na GS pa, Pastor Pau Khan Khai tungah lungdamna ka ko hi. I want to give thanks to him for his vision. Amah i vision hangin ka lungdam hi. For his passion for these churches. Amah i lainatnate hangin zong ka lungdam hi. Because he is working to make our country be aware that you are here. And this country needs you. Hih gam in note hong kisam hi. You know that we as a country are going through very difficult times. Khat veivei hih gam sung haksatna tampi tak zong om thei hi, zong phul thei hi hang. And what is happening is that there is so much divisions in our country. I gam sungah kikhenna tampi tak om hi cih thei hi. So the Church of Jesus Christ must be different. Ahi zongin ah Jesu pawlpi pen a kilamdang ding hi mawk hi, tua bang lo ding hi. The Church of Christ must be united. Jesu Khazih pawlpi pen kipumkhat ding hi mawk hi. And we must reach out to other Christians. Oh, lungdamna thu a za nai lote tungah zaksan dingin ah eite in ah na i sep ding hi mawk hi. And together demonstrate the love and the grace of Christ. I Topa Jesu itna le hong hehpihnate amau tungah i puak ding hi mawk hi. This country needs you. Hih gam in note hong kisam hi. This country is becoming something different. Hih gam pen tu a kipanin ah hong kilamdang ding hi. And it is because of you. Bang hang hiam cih leh note hangin. And because of other millions of Christians who are coming from all over the world to this country. Gam tuamtuam pana hong pai million tampi tak Pasian mite hong paina hangin hih gam kilamdang ding hi. And what you bring with you, your culture, who you are, it's something that is needed in this country. Tua ahih manin note ngeina, note Pasian itnate pen hih gam i kitangsam mahmah khat ahi hi. And I rejoice tonight, especially when I see all the young people who are here. Tuni-in khangno tampi tak hih lai-ah dena ka muh ciangin ka lungdam ngiat hi. And I have a message for them. Amaute in ah tuni-in ah message ka nei hi. For those who, forgive me, the older ones. Khangam pawlkhat in ah tengphat na maisak pak un. Well, all the young people who are here, you are the future of the United States of America. Halleluiah. Khangnote aw, tuni-in ah note pen America gambup i mailam ding na hi ta uh hi. And those young people, I like to tell you, never ever be ashamed of who you are. Nang kua na hiam cih maizum ngaihsut ngei peuhmah kei in. Especially because you are in Christ, and Christ is in you. Bang hang hiam cih leh nang pen Jesu sung om in, Khazih nang sung om ahih manin ah maizum na ding om lo hi. You, the young people, together with the old, are forging the future of this country. Tua ahih manin no khangnote kipawlkhopna in ah hih i gam i mailam ding na hi ta uh hi. Sometimes it feels like you're not welcome here. Khat veivei na ngaihsutna vua, aw, hih lai-ah kei hong ki welcome khol lo hiam, hong kimaitai lo hiam cih na ngaihsut thei ding uh hi. But that doesn't come from God. Ai, tua pen Topa kiang pan pai hi lo. God is here opening very, very wide God's arm to welcome you and to give you the opportunity to be a strong witness for the gospel in this country. Topa note pen tuni-in anglum sungah zaitak le huamkim takin ah hong koih nuam a, bang hang hiam cih leh hih gam i lungdamna thu tangko nadingin, hih gam i nuntak nadingin note Topa in hong koih nuam hi. Let me finish by saying this. Themcik khat thugen teng khak nuam ing. God want to use you and me. Topa in nang le kei hong zang nuam hi. To bring the message of the gospel of Jesus Christ. Lungdamna gospel thu a tangko ding Topa in nang le kei hong zang nuam hi. To every corner of this country. Hih gam sak a khang ah nisuah nitumna ah lungdamna thu tangko ding Topa in nang le kei hong zang nuam hi. So you must continue to grow. Tua ahih manin ah tuni-in ah khangto ding hi hang. You must continue to have children. Tate zong tuni-in ah it ding, pahtawi ding hi hang. You must grow strong. Hat ding hi hang. In numbers. A mi zong pung ding hi hang. But you must grow also strong in spirituality. Kha lam ngiat ah zong khangto ngiat ding hi hang. And being guided by the power of the Holy Spirit. Topa Kha Siangtho in note hong makaih hen la. Go and conquer everything that God puts before you to conquer. Topa in note mai a koih khempeuh zoto in ah gualzawhna la ding hi hang. In the name of the gospel of Christ. Topa i lungdamna gospel min tawh tuni-in tangko hi hang. You have millions of other brothers and sisters who are with you and who are so blessed to have you among them. Tuni-in ah i sanggam million tampi takte note tawh kibangin ah note hong neih hampha kisa in note tawh kipawlkhawm in nasem dingin a om khin ta hi. So I invite you to, as you join Christian churches together, Tua ahih manin tuni-in ah Christian churches together nong zop na tungtawnin ah, to work for unity, kipumkhatna dingin nasem ding, to work for the unity of the church, pawlpi a dingin ah kipumkhat in nasem ding, and to work for the unity of this country. Hih gam ah kipumkhat in nasem ding. But with one main purpose in mind. Ngaihsutna thu khat nei cinten ding. That the name of Jesus Christ Topa Jesu i min mahmah pen be lifted high. A sang pen a koih in ah. Very high. Sangsak mahmah ding. And that all in this country Hih gambup ah Topa min sangsak mahmah ding. may recognize Tua hi leh mi khempeuh in tel ding. the Lordship of Jesus Christ. Jesu Khazih mi khempeuh in tel ding hi. To him be the glory forever. Ama tungah minthan le pahtawina i pia tawntung ta hi. Thank you. Amen. Thank you. Lungdam mahmah ei. Ai le tuna MP Pu Kam Lian le Pu Thang No amau gel hong kahto hen la maw. In dotna ka neih sungin ah la pawlsa dingte vekpi na kiging hen la hiah a stage ding a bang khat a tau ding tong dawhdo hen la maw. Tua sungin ah hehpihna tong paito un la. Kam khat kam nih Pu Kam Lian le Pu Thang No maw. Pu Kam Khan Thang amau gel. Dotna tomzual lawmte kithawi sungin ah hun zang dih ni. Kei. Tai siatsiat dih uh. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Take it out, this one. Hai le Pu Kam Lian hong dong masa ning in ah. Pu Kam Lian in ah, tu-a MP nasep hun sungah i mite a ding na nasep khakna lungdam penpen point khat hong gen dih uh leh. Khat. Khatna bel i hih theih zahzah in ah i gamah sangte, zatote, lampite eima kam le muk tungtawn in ah tampi tak kipiakhia tua ka lungdam. Lungdam ei. Ai le, Pu Thang No in ah hih na kihih kha lo ahih ciang tua poi mahmah in mailam ah hih loh phamawh hi ci-a na ngaihsut point khat hong gen uh leh. Hih ding tampi a om lakah a kihih kha lo cih lian ding a kihih nai lo ahi zong maw? A kihih nai lo pen tu laitakin ah i gam sung i paizia tawh i minam vai deihtakin ah kihih thei nai lo cih tua hong gen nuam ing. Lungdam ei, tua hi leh na na tawi lai inla. Tua hi leh mailamah i mite a dingin i pankhop nading a na deih na lunggulh point khat hong gen lai uh leh. I mite i pankhop nadingin ah thupi pen leitungah kumpi bangzah tan hoih zongin ah mimal in pilna nei kei leng kikhangto tuan lo ahih manin ah tuni-in ah pilna lamah a neu a lian pangkhawm lehang i gam khangto ding cih tua ka muhna hong gen nuam ing. Lungdam ei. Ai le Pu Kam Lian, Tedim ah bang hangin tu dong Zo Minam Ni cih kibawl zo lo cih pen nang muhna na feeling khat hong gen thei diam? Khatna, a sum a pai hamsa kibawl zo lo. Nihna, ci mai leng i party in la ko hih ding ka ciangin ko pen nipi dawm den ka hih man kimakaih thei lo maw, tua thanemna om hi ci hi. Lungdam ei. Ai le mailamah kihih zo ding lametna na nei hia leh? Maikum Zo Minam Ni ciangin ah Zo Minam Ni cih gelh dingin ah na lametna, ahih kei leh Chin Amyotha Ni mah ci lailai ding ei hia? Tua pen hong gen dih uh leh. Tua tawh kisai pen no nong phawk khak loh hangin ah tuma kum 30 hun sungin zong ZNC min tawh ko Zangkong khawngah Zomi Amyotha Ni, Zomi National Day cih pen na bawl den ung. Ahi hangin ah mailamah pen i hih ding pen ei tungah a om lel hi in ah kuaman kham tuan lo hi ci mataw. Ko bek hi lo in ah mipi i kihel tek ding, a diakdiak no ZBCA te bangin panpih leu cin tua sang hoih zaw ding hi ci maw. Lungdam ei. Ko pen ka panna hangin ah tu ciang dong a Ai le Pu Kam Lian in ah tu laitakin ah na panmun lian mate nangmah i let lian maw? Tua nong gen thei diam? Kei pen mipi in i theih ding khat ah khangno den thei kei thei nu cin kei pen no America bang hi leh Senate a ci Senator hi ing maw? Tua ciangin ah Hlutdaw sung panin kei Human Rights Committee ah member khat hi ing cih tua gen nuam ing. Lungdam ei, Human Rights Committee khat maw? Lungdam ei. Ai le Pu Thang No in ah tu laitak a na nasep lian maw, tua pen nong gen thei diam? Tu laitakin ah Member of Parliament sungah committee kiphuah in ah ei Kawlpan ci leng Pingia i Miante Mu Committee, Promotion of Education ah Secretary ka sep laitak hi cih tua gen nuam ing. Lungdam mahmah ei. Ai le lungdam ei, Topan thupha pia ta hen na tu a le. Ai le lungdam mahmah ing, amau tuni-in ah milian mi thupi i Kawlgam bup ah ei a hi lai san bang ahi leh i White House a te hong kihel uh ahih manin ah lungdam mahmah ing, Topan thupha piak kimsak ta hen. Ai le tu-in ah la pawlsa dingte a masa pen in ah ZACC Seattle te hong hi ding a, tua khit tak ciangin ah ZBC Portland, tua khit tak ciang ZBCM ah Tulsa, a ban a ban in hong kizom ding hi cih tua hong gen nuam ing. Zing ciangin ah nai 6 le a lang lian in ah kipan ding hi hang. Tuni pen nai lang kizakai zaw deuh, bang hang hiam cih leh i zin tun ni ahih manin ah tawmkha mawhmaisakna hong kipia, zing ciangin ah worship te pen nai 6 le lang lian ah hong ding ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah i tua ciang gen phot ni. Khutbetna tawh muang ni leh. La pawl sa dingte a masa pen in ah ZACC Seattle te. Seattle te. Topa itna in hong tuam zo, tatkhiasate i hi ta. Mi deidanna bei zo, kum khat suak khin ta. Nang thupha na ngah bangin, leitung mi khempeuh in kei hong thei-in kei hong zon uh leh, a leitang uh ka hoihsak kik ding a, keimah hong bel mite ka lungdamsak ding hi. Topa in nang le kei hong kum zo, bang lawpi nawn ding maw? Nuntakna cingtak hong pia khin hi. Keimah in tuu cing hoih zong ka hi. Keimah hong bel mite a kidim nuntakna pia ning ci. Topa pen Pasian a nei minam Zomite hi a, thupha ngah minam in hong bawl Topa hi. A phat lua ding a hong teel minamte i hi a, khangto tung nuamna hong pia lai ding. A kidim nunna zong hong piak thuah lai, lungdamna tawh Topa a min i phat khawm ding. Topa in nang le kei hong kum zo, bang lawpi nawn ding maw? Nuntakna cingtak hong pia khin hi. Keimah in tuu cing hoih zong ka hi. Keimah hong bel mite a kidim nuntakna pia ning ci. Lunglau lo aw, mai nawn in, ka suan ni ZBCA, Topa leitung bup ei hong pia khin zo hi. Zatha hat in la hangin Topa'n hong kamciam zo, haksatna buainate a om zo. Hong gualzawhpih ding Topa'n hong ci lai, lungdamna tawh Topa a min i phat khawm ding. Oi, oi. Tuna banah ZBC Portland khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. kidim nuntakna pia ning ci. Na sia ei, na sia ei. A music a mai-a te a monitor hoih pha lo pian ahih manin ah tawm kha sual dektak ei. A mat piaten na theisiam uh. Tuna banah ZBCM of Tulsa te. Wow, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Hallelujah. Wow. Na sei, na sei. Hoi. Khat ven khut betna pia lai ni ne guai. Wow. Na sei mahmah ei. Ai le, zing ciangin ah, i hun pen nai 11 mai vek pia hi lai, Nu Sian Mang kul ahih ciangin ah, tua i hun hong sau pian hi kei leh, EMP teng zong vekpi a interview nuam tuni in ah a zo nuam hi hang. Ahi hang, zing ciangin ah, a muanhuai gel sin lai ding hi hang. Va cih tuan ding in ah vekpi a muanhuai hi maw. A kibang uh hi. In Doctor Kap Tawng in ah question ding teng na kiging la zing ciangin ah, aman nasia takin ah question hong dotsak le maw. Zing nitak ciangin ah tua gen mai ni, i hun, bang, kamphen tawh ding ahih manin ah maw. Hun hong sau khak le cih ngaihsutna tawh in. Tun inntek lamte thu pulak ding om mate Sia Mungpi. Aw, hong paito un la thu pulakna hun sak ni, taito leh. Tua hun i sak ni in ah, tua khit tak ciangin ah hunpi lamah maw, tuni in ah eite lakah hanthotna hong pia ding, i pu Elijah Brown hi in ah, kamdet ding Jes pu mai in ah, gimtak le hong huh ding hi in ah, Topa min tawh gen nuam ing ei. Lungdam ei. Hun hong sau khak leh nung na maisak un la, Mikangte in pen nai 1 kan gen ngei lo in ah, tun i hun pen nai 2 bang nei lai ahih manin ah, hong sau khak leh nung na maisak un cih tua hong pulak nuam ing. Tun Chairman te in ah ZCC pawlpite hun hong pia ahih manin ah, a masa in ah hih bangin ah zin kong doh theih nading un ah, kimeisetna tomno nih bekbek nei nung e, tua nung na telsiam un la. A masa in ah, ka sia senior pastor pa uh hi, Reverend Zamson Mung hi la, a tuang pai tawh hen hong lak ngiat nuam ung ei. Dena hong din pen ding kiu, a nuai lamah tom pian ahih manin ah, mu zo lo na hih manin ah tuni in ah. A nihna, Assistant Pastor Sia Lian Gin Thawng. Lungdam mahmah ei. Tuni in ah hih bangin zin kong doh theih nading un ah, amau tegel i kammal tung panin ah Pasian thu a pawlpi mite tungah hong muam in ah, ka lungtangte hong khoih kha in, tua hong khoih kha na hangin ah, note Khrih sungah unau i hih manin ah, kote ka thate uh sukin, ka sum le paite uh sukin ah, hih bangin hong kipiakhia ka hih man un ah, sia tegel zahtakna pia in ah, ka lung uh dam hi cih pawlpi aitangin ah, lungdam hong ko nuam ing, lungdam e leh, na tu kik vo. Hi in ah, a masa penpen in ah, Pulziak Thate in ah, a lempak nai kia le, a masa penpen in ah, naupangte inn mai-a hallpi sungah taisak loh ding, inntek hall neite in ah hong gen ahih manin ah, hehpihna tawh i tate ciat kem ni in ah hehpihna tawh inntek khangnote in ah, tua tawh kisai in ah nung na vansak un cih tua hong pulak nuam ing. Tuni pen a nuam zong om ding hang a, lungsim nuam lo zong om ding hang a, tua pen a hangin ah inntekte kha kicin lahna uh hangin ah, hotel vai hun lem lo tampi tak om ahih manin, hotel pen 104 kila in ah, tua zong cing lo in ah, tu-in mihing 24 ID kipia zo nai lo ahih manin ah, nung na telsiam un la, den tak ciangin ah, hun man tak ciangin ah, inn mai-ah tua a ngah nai lote in ah, piancia i zum ah, Information Center zum ah na na pai un la, tua lai-ah hong vaihawmsak ding hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hih lai-ah hih contact number te pen nai 24 le nai 4 sung kihong ding a, hehpihna tawh na man, phone tawh na zaihsak vo. Vai khat peuhpeuh om a leh, i khawmpi hun a bei dongin ah, hih teng tungah nai 24 le nai 4 sungin ah thu kidong thei hi. Tua ahih manin ah hotel vai, an nek vai ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh om a leh vai ba hu ba hong khahsak kei un la, inntek hiah thuneite kiangah hong gensak un cih hong thum nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, An nek hun ding pen i theihsa mah bangin ah nitak zing an pen 11 a kipia ding a, 11 panin ah nai 1. Nitak an pen nai 4 panin nai 6 hi a. Tua hun sungah sa tawh kisai an a thei lo na om zenzen vua leh Information Center ah na pulak un, tua hi kei leh hong kibawlsak lo ding hi. Sa ne thei lo i om mah leh maw, na gen unla na min sei na pia un. Tua no a dingin ah a special takin kibawlsak ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah mawtaw cupuh pen, mawtaw kikhak kidawn pen, inntekte mawtaw nih bek om in ah zing tak ciang khat kikawm beh ding a, thum tawh cupuh kisem ding a, tua zong cing nai lo ahih manin ah i hunte i lap zawh nadingin ah, mawtawpi tawh hong pai, pawi sim ah hong paite kiangah na veng na pam vuah huhna nong na ngetsak un cih tua huhna ngen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah sep le bawl tawh kisai in ah inntekte hehpihna tawh an nek ding peuhmah tasap nuam lo ahih manin ah a nuante i department kikhenna peuhpeuh ah kuamah peh lel loin na taikhak ding a leh a makaite tungah gen in ah kei na taikhak ning ci lo peuhmah in na ciah kei un. Bang hang hiam cih leh den in ah zin pawlkhat hong nungtunte kibuaisak mahmah ahih manin ah inntekte kisuang mahmah hi hang. Tua ahih manin ah hehpihna tawh inntek khangnote hi zongin panmun len khempeuh in i panmun liatte hanciam takin len ciat ni cih tua hong pulak nuam ing. Tua hi in cin telnop dotnop a om zenzen leh den a hih a mai-a hong kisuang minte le phone number-te kiangah nong na dotsak unla, a hih theih leh ka sia Mungpi uh pen lawm le gual na hi phial zongin ah minute 5 kan thu na gen kei un. Bang hang hiam cih leh amah a pawl amah paikhak ciangin ah ko a pawlpi mite in bangmah sem man lo hi ung. Ama thu lo in ah bangmah kivaihawm thei lo ahih manin ah, pawi man khit ciang sun thapai in ah an sai-ah i tutu phial zongin phamawh lo a, a hih theih leh hehpihna tawh ulian mi thupite in ah, ka siapa uh pen saupi nong na hosak kei unla, na pawlpi mite in thu hong dom nuam ding ahih ciang ci-in ah, information zum lamah hong tut theih nadingin ah tha na na pia zaw un cih tua teng hong gen hi ning in ah, tuni a hong pai mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia hen la, tuni pen zin tun ni hi a, hanna hapnate kiza ding a, ahi zongin ah i hun man kuan tak ciangin ah thumna tawh hong khup kik ding hi ung cih tua hong gen nuam hi. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Thumna tawh hong khum khin ta in lungdam mahmah ei. Ai leh, tu-in ah siate hong kahto hen la maw, hehpihna tawh. Elijah Brown le Sia Khai maw, GS pu in ah thugenna lam hong kipan ding a, a tawpna dong amau gen hong zang ding hi. Tua hong pai sungin ah den a inntekte hong gen pen i vekpi in ciamteh ding hang a, gen kikkik kul nawn lo dingin ah om ding hi hang. Inntekte in zong an nek hun hong piak ding hun uh nai ciang tan a hong pai lo teng hong nusia lel unla, hong gilkial le uh nai hong lap ding hi. Maw, tua in cin. Cin hi, lungdam mahmah ei, Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, tuni a thugen ding siapa le a zang ding Kha Siangtho le kamlet ding Sia Khai. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Oh. Mai khat hong la lai dih uh guai. Mai khat. Zing nitak ciangin ah ZBCM min tawh pahtawina laipi piak ding, Zomi identity limtak a kem ZCD, tuate i minam adingin hoih a sem ZYA le Zomi party min tawh Wanji sem masa Pau Lun, hih teng zing nitak ciangin ah pahtawina laipi kipia ding hi. What a joy and an honor to be with you during this important annual gathering. Hih banga kumcin khawmpi i ngah theih bangzah bangzah takin a lungdam huai hiam cih. On behalf of the Baptist World Alliance, BWA bup aitangin ah, on behalf of all of our member bodies from all around the world, leitung bup a om ahi tuni-in ah pawlpi mi khempeuh aitangin ahi zongin, Zomi Baptist Churches of America, we celebrate with you. Note tawh tuni-in ah hih pawipi tuni-in ah ka muak khawm uh hi. We celebrate what God is doing through you. Topa in note tungtawn na lianpi sem ding cih zong ka muak ngiat uh hi. We celebrate how God is continuing to call you to an abundant life. A kidim nuntakna i ngah dingin Topa in eite hong sam ahih lam zong tuni-in pahtawi ngiat hi hang. Now, the Zomi will always have a special place in my heart. Zomite pen ka lungtang sungah a tuam vilvelin mun ka pia ngiat den hi. Last summer, I was elected to the position of General Secretary. General Secretary BWA ka sep a kipanin ah zongin. And the election was on a Friday morning. Tua kei hong kiteel pen Friday morning hi-in ah nungkum July kha ni 6 ni hi. And on Saturday morning, I flew with some of your great leaders to Myanmar. Kiteel khit phetin BWA GS ka ngah khit phet a zing ciangin ah hih takah na Zomi makaite uh tawh, ZBC makaite tawh Kawlgam ka va zin pah hi. I will always remember that my first engagement was with you. Ka nuntakna sungah BWA GS ka sep khit phet a officially a ka zin masakna penpen note kiang ahi hi. And what a wonderful celebration we had there in Kalaymyo. Kawlpi ah nasia takin ah Topa minthanna le Pasian maiphazonna ka muh ngiat lamdang ka sa hi. I wish that all of you would have been there with us. Note tua takah nasia takin kote tawh omkhawm dingin kong lunggulh mahmah hi. We danced in the Zomi style. Zomite dan ka lam uh a. Oh, it was great. Nasia takin ka lam uh a. That's it. We worshipped in the Zomi style. Zomite ngeina dan Pasian ka phat uh a. We visited where you're going to build a seminary. Seminary biak, Laizo sanginn pi lam nading mun le mualte ka va en uh a. Zomi, I see you. Tuni-in ah Zomite note hong mu hi. I see you as the Zomi. Note pen Zomi bang lianin kong mu hi. Baptists from around the world affirm you as the Zomi. Leitung bawm tuiphum khempeuh in note pen Zomi in hong ciamteh hi. You are deeply loved by God. Note pen Pasian in nakpi tak hong it te na hi uh a. I love you. Note kong it a. I believe in you. Note kong um hi. I believe in the Holy Spirit working through you. Topa Kha Siangtho note tungtawn na sem hi ci ka um hi. You are the Zomi. Note pen Zomi na hi uh hi. And I am honored to be here with you this weekend. Tuni-in ah nasia takin ah note hih bang a omkhop hangin ka lungdam hi. I hope you will connect with me over these days together. Tuni-in ah ei teng hih bang i omkhopna nasia takin note hong kipawlkhawm ngiat ding ci ka lamen hi. Let's have conversations together. Topa hoihna tuni-in ah kikumkhawm ngiat dih ni. Friend me on Facebook. Facebook khawng ah zong nasia takin ah Let's follow on Twitter. Hong hih to un. Now, just a few weeks ago, we had our Baptist World Alliance annual gathering. Tuma kal pawlkhat lai-in ah Switzerland ah BWA khawmpi ka nei uh hi. There were several hundred of us from around the world. Leitung gam 124 panin mi a za pawlkhat hong pai-in ah. We were gathered 46 different countries. Gam 46 gam tuamtuam pan kikaikhawm in. The next year we will be in the Bahamas. Mai kum tak ciangin ah Bahamas ah pawipi om leuleu ding hi. You are all welcome. Note nasia takin ah kong sam hi. Now, what does the Baptist World Alliance do? Baptist World Alliance in bang sem hiam cih leh. We just celebrated our 113th birthday party. Mai kum tak ciangin ah kum 113na mah muak ngiat ding. And our mission is to network the Baptist family. Tua ahih manin ah i mission nasepna in leitung bup a om BWA khempeuh kizom ngiat in ah. To impact the world for Jesus Christ. Topa Jesu adingin leitung bup ah Topa min tawh na sem ngiat ding cihna hi mawk hi. Now, to do this, we have five program areas. Tua ahih manin ah tua tak ah hun khenpi nga khen in ah. To promote worship, fellowship, and unity. Khatna Topa min tawh kilamto ding, Pasian bia khawm ding, fellowship bawl khawm ding, kipumkhat ding cihna hi in ah. To lead in mission and evangelism. Mission le evangelism ah na sem in ah. To respond to human need. Mihingte kitangsap teng khempeuh gel khawm in ah. To defend human rights and justice. Human rights te khempeuh zong gel in ah. And to advance theological reflection. Lai Siangtho i kalsuan zia, pai zia dong en in ah. And every 5 years, we hold a large gathering called a Congress. Kum 5 in khatvei ta Congress khawmpi kibawl in. Our next Congress is in two summers. Hong pai ding Congress khawmpi ah pen bang hun hiam cih leh. In July 2020, we will be in Rio de Janeiro, Brazil. 2020 tak ciangin ah, July kha ciangin ah, Brazil ah khawmpi Congress tung ding hi. We anticipate we will have at a minimum 4,000 Baptists from around the world. Tua tak ciangin a tawm penpen 4,000 peuhmah kikaikhawm ding kilamen hi. And I anticipate Tua tak a kong gen nop pen kong that we will have a large group of Zomi there. Tua tak ciangin a Zomite za tampi tawh hong pai ding hi uh teh cih le hi ngiat hi. I want you to turn to your neighbor. Tua ni a na kim na pam na khian na gen ni kong lunggulhna ah. And I want you to say these words. Hih kammal na gen un la, na veng na pamte kiangah. In July 2020, July kha kum 2022 ciangin ah. I will see you in Rio. Brazil te khua Rio ah no nang kong mu ding hi ci-in na kiho ngiat un ci mawk hi. We need you, Zomi. Zomite kong kisam uh hi. And I anticipate that with your help, Mr. General Secretary, we will have at least 200 Zomi. BWA Congress khawmpi Brazil 2020 tak ciangin ah a tawm penpen Zomite 200 peuhmah kong lamen uh hi. Vanleng khat tawh kuan suk ding ta hi hang ei. Now, when A pai nuamte khut na lam phot ding uh hei. Hey! Manita. Vanleng 747 thum i puak khop a mei lai ah. Now, we had our first annual gathering when I was General Secretary just a few weeks ago. Tuma kal pawlkhat lai-in ah, ko general meeting ka neihna sung uah. And they came to me and they said, "Who do you want to do the opening prayer?" Tua BWA General Council meeting ah kuan kipatna thu ngen hoih ding hiam ci-in ah ka ngaihsun uh a. Who is the first person to offer the first prayer of your first General Council meeting? Tununga BWA General Council pi ah kuan kipatna thungetpina khat nei hoih ding hiam ci-in ka ngaihsun hi. And one name immediately came to my mind. Mi khat ii min ka lungsim sungah hong lut lian in ah. Someone whose friendship has been ever present. Someone who has been an encouragement. Mi khat thangpia mahmah khat om in. Someone who's been a leader. Mi khat makai khat om in. Someone who's been a passionate, committed follower of Jesus Christ. Topa Jesu nungzuihna, itna, lainatna tawh nungzui khat om in. The first person I asked to pray the first prayer at my first General Council. Tua ahih man General Council meeting pi ah thungen masa pen ding, thu kong hong thungen ding pen. Pastor Pau Khai. Pastor Pau Khai. Zomi, I see you, and Zomi, I believe in you. Zomite tuni-in ah Zomi man kong mu a, Zomi man kong um hi. And I believe that we are called together to have abundant life. Tuni-in ah kidim nuntakna nei khawm dingin tuni-in ah kong lamen ngiat hi. This is our key theme as we celebrate together. Tua pen tuni-in ah eite thulupi ahi ta hi. Our key passage of John chapter 10 and verse number 10. Johan a lian 10 a neu 10na tutung in ah i khawmpi thulu ahi hi. Where Jesus says, "I have come that you may have life." Jesu in hih bangin ci hi, kei in ah note nuntakna kidim nuntakna nei ding hong pai ka hi hi ci hi. This evening, I want to suggest that abundant life is both a promise and an invitation. Tuni-in ah kong gen nop in ah hih a kidim nuntakna i cih pen ei a dingin ah kamciam le tuni-in ah sapna ahi hi. Now, from the very opening verses of the Gospel of John, he wants us to know that Jesus is God. Johan Lai Siangtho sung a kipatna en lehang bang kimu hiam cih leh Jesu pen Pasian ahihna kimu hi. Jesus is not just a great teacher. Amah pen bel ka laisai sangsia lian cih bang hi zenzen lo in. Jesus is not just a prophet. Kamsang cih bang hi bek kiang lo in. Jesus is not just a doer of good deeds. Amah na hoih a sempa cih bang ningniang hi lo in. Jesus is not just a rebel of the status quo. Oh, amah pen tua bangin ah na, what's that? He is not just someone who wants to upset the status quo. Oh, a nuntakna sungah a heh thei ahih kei leh bang hiam khat hi lo in ah. Jesus is not just an option. Amah pen, is it An option. Amah pen teel ding cih bang hi zenzen lo in. Jesus is God. Amah pen Pasian hi mawk hi. Jesus, and if he is God, it is our responsibility to follow. Tua ahih man amah pen Pasian ahih manin ah amah i zuih ding tuni-in eite i dan, eite i hih ding ahi hi. And the good news is that when we follow Jesus, he promises abundant life. Tua ahih man amah i zuihna zahzah aman eite tung kamciam hong pia hi. Now, this idea of life is found throughout the Gospel of John. Johan Lai Siangtho buppi sungah tua bangah Jesu in hong kamciamna, nuntakna, a kidim nuntakna hong pia ding ahihna om hi. It only takes the Gospel of John four sentences to get to this theme. Tua ahih manin ah Johan Lai Siangtho sungah hih thu tuni-in ah limtakin ah a tangthu kimu hi. Chapter 1, verse number 4. Johan a lian 1 neu 4na sungah. In Jesus was life. Jesu sungah nuntakna om hi. And that life was the light of men. Tua nuntakna pen mihingte i nuntakna hi in. Over and over again, the Gospel of John emphasizes that Jesus gives life. A tamveipi a gen behbeh, a gen behbeh na Jesu in Johan Lai Siangtho sungah, Jesu in a nuntakna hong pia ding, nuntakna hong pia ding cih gen hi. In the Greek, this is the word zoe. Greek Lai Siangtho sungah zoe ci-in ah Greek ten gen hi. This word appears in the New Testament 134 times. Lai Siangtho Thak sungah 143 vei kigelh hi. But the writer John, 134 vei kigelh hi. The writer John uses this word more than any other author in the New Testament. Hih laigelhpa in Lai Siangtho Thak sungah mun dangah hih sangin a tam gelh zawkna bangmah om lo hi. Matthew uses this word seven times. Mate in ah sagih vei gelh in ah hih kammal. Luke uses this word 13 times. Luka Lai Siangtho in 13 vei gelh in ah. Paul uses this word 35 times. Paul in ah 35 vei gen in ah. John uses this word 66 times. Johan in ah 66 vei gen in ah. In fact, this word life appears more than twice as often in the Gospel of John. Tua ahih manin ah nuntakna cih kammal pen Johan Lai Siangtho in ah mun dang khempeuh sang lim gen zaw hi. John wants us to understand there is no life outside of Jesus Christ. Johan Lai Siangtho sungin a gen nopna bang gen hiam cih leh Jesu i tawh kisai lo nuntakna om lo hi. Jesu bek tawh nuntakna om hi ci gen hi. Jesus is the way, the truth, and the life. Jesu in ah lampi hi, thuman le nuntakna hi. Life is a key theme found throughout the Gospel of John. Johan Lai Siangtho sungah nuntakna i cih pen a gen noppi, a guipi le a key ahi hi. It's found in chapter 1. A lian 1na sungah kimu in ah. Chapter 3. A lian 3na sung kimu in. 4. A lian 4na sung kimu in. 5. A 5na sung kimu in. 6. 6na sung kimu in. 8. 8na sung kimu in. 10. 10na sung kimu in. 11. 11na sung kimu in. 12. 12na sung kimu in. 14. 14na sung kimu in. 17. 17na sung kimu in. And chapter 20. 20na sung zong kimu hi. There are 21 chapters in the Gospel of John. Johan Lai Siangtho sungah a lian 21 om in. 12 of those chapters discuss life found in Jesus Christ. Tua buppi sungah 12 a lianna se sungin ah hih nuntakna thu tawh kisai limtakin gen hi. Jesus has come to offer life. Tuni-in ah Jesu pen eite a ding nuntakna ding hong pai hi mawk hi. What kind of life? Bangci nuntakna dan hiam? Abundant life. A kidim nuntakna hi mawk hi. Abundant life. A kidim nuntakna hi in. Is both a promise and an invitation. Tua in ah kamciam le sapna hi mawk hi. Just several examples. Gentehna tampi mu hi hang. Chapter 1, verse number 4. A lian 1 a neu 4na sungah. In Jesus is life. Jesu sungah nuntakna om hi ci hi. John chapter 3, verse 15. Johan a lian 3 neu 15na sungah. Everyone who believes Mi khat peuhpeuh in ah a up leh, tua Jesu a up leh, may have eternal life in Jesus. Jesu sungah nuntak tawntung na ngah ding hi ci hi. John 6:35. Johan a lian 6 a neu 35na sungah. I am the bread of life. Kei pen nuntakna an ka hi hi ci hi. He who comes to me will never go hungry. Kei kiang hong pai mi peuhmah gilkial ngei lo ding hi ci hi. And he who believes in me will never be thirsty. Oh, kei hong um mi peuhmah dangtak ngei nawn lo ding hi ci hi. Chapter 20, verse 31. A lian 20 a neu 31na sungah. But these are written Hihte kigelh hi. that you may believe that Jesus is the Messiah, Jesu pen Messiah hi a na up theih nadingun. the Son of God, Pasian Tapa hi in. and that by believing Tua upna tawh. You may have life in his name. Ama i min tawh tungtawn in ah nuntakna na ngah nading uh hi ci hi. Do you want life? Tuni-in nuntakna na ngah nuam uh hiam? John says, "Turn to Jesus." Johan in bang gen hiam cih leh nuntakna na ngah nop leh Jesu kiang pai in ci hi. For Jesus offers the promise of life. Jesu in ah tuni in ah nuntakna hong piak ding hong kamciam hi. Now, many scholars believe that that last verse I read is the theme verse of the Gospel of John. Johan Lai Siangtho scholar-te i upna sungah hih a nunung penpen pen a theme verse hi ding hi ci-in a gen uh hi. Many scholars identify John chapter 20, verse 30 and 31 as the theme verse of the gospel. Scholar mipil Lai Siangtho thusiam thukan tampi takte a mipilte in ah Johan lian 20 a neu 30, 31na pen Johan buppi i a theme hi ding hi, a thulu hi ding ci-in gen uh hi. John wants us to understand that as we encounter Jesus, we have to make a choice. Tua ahih manin ah Johan in a gennopna ah hih bangin Jesu kiang i pai nading tawh kisai-in teelna hong omsak in ah. Do we really believe that Jesus is the Messiah? Jesu pen Messiah hiam cih i um takpi hiam? Do our actions really reflect that we believe that Jesus is the Messiah? Tua ahih manin i gamtatna mahmah tawh Jesu Messiah hi i lak takpi hiam? In our hearts and in our minds, do we really confess that Jesus is the Messiah? I lungtang tawh zongin ah, tuni i lungsim tawh zongin ah, tuni leh Jesu Messiah hi cih i um takpi hiam? For the scriptures are clear. Tua ahih manin Lai Siangtho kician takin gen hi. There is no life outside of Jesus Christ. Jesu sim lo nuntakna om lo hi ci-in kician takin gen hi. The great Catholic scholar Henri Nouwen observes, Catholic scholar Henri Nouwen a kici pa in ah, "Beneath all of the great accomplishments of our time, there is despair." Ei nuntakna ah na khempeuh pen a vekin ah a beimang hi-in. While efficiency and control are great aspirations, Ahi zongin ah i thupina le i manphatna khempeuh pen, there is loneliness, tuate bek ei i manphatnate pen khanna, isolation, pangpanna hi-in, isolation, kikhenna hi-in, lack of friendship, lawm neih lohna hi-in, broken relationships, kizopna kitahna hi-in, boredom, lunghianna kham, feelings of emptiness and depression. Khat le khat patauh dipkuatnate hi-in. For the promises of this world are empty promises. Ahi zong hih leitung in ah tuni-in hong kamciam pen a hawmpi hi-in. Popularity is an empty promise. Khat le khat popular hihna in ah a hawmpi hi-in. Wealth is an empty promise. Hauhna i cihte pen a hawmpi hi-in. Security is an empty promise. Bitna i cihte khawng zong a hawmpi hi lel-in. Family is an empty promise. Innkuan i cihte khawng zong a hawmpi hi lel-in. Relationships are an empty promise. Kizopna i cihte khawng zong a hawmpi kamciam hi lel-in. Power. Vangliatna i cih khawng. Influence. Khat le khat influence na i cih khawng. Material well-being. Leitung na khempeuh, leitung nate in ah. Retirement accounts. Tuni-in ah i tawlngak ciangin ah, tawlngak na zongin. Social media followers. Nungzui tampi tak neihnate zongin. The grades we achieve. Tua lawhcinna tuamtuamte zongin. The jobs that we have. I nasepna i neihnate zongin. All of these can be positive. Tua na khempeuh pen hi thei. But none of them bring lasting life. Ahi zong tua khempeuh khat bek a kip khat zong om lo hi. Life that lasts. A tawpna a kip taktak pen bang hiam cih leh. Life that is fulfilling. A kidim nuntakna cih taktak pen. Life can only be found in Jesus Christ. Nuntakna Jesu sungah nuntakna pen a kidim, a bit nuntakna bek hi. The scriptures tell us that all have sinned and fallen short of the glory of God. Lai Siangtho in gen hi, mi khempeuh mawh uh a, Topa kamciam, Topa i nung a zui ding uh kisia hi ci hi. That the sin in our life separates us from God. Eite sungah mawhna in ah Topa tawh hong khenkhia hi ci hi. There is nothing we can do to overcome the sin in our life. Ei tha le ei tha tawh tua bang mawhnate tung kigualzo thei lo hi. And that the punishment of that sin is death. Tua mawhna thaman in sihna hi hi. There is nothing we can do to overcome that death. Tua mawhna tungah zawh nading bangmah lampi ei sep thei om lo hi. There are no good deeds. I sep theih bangmah om lo. No actions. I hih theih, i bawl theih bangmah om lo. There is nothing that we can do to overcome that sin. Tua mawhna tungah i sep theih, i bawl theih khat beek om lo hi. But thank God. Ahi zongin ah i lungdam hi. Thank God he created a path. Ei bang hang hiam cih leh Topa in eite hong bawl in ah. And that even while we were still sinning, eite mawhna hih lai nangawn in ah, God sent his Son, Jesus Christ, Topa Pasian in a Tapa Jesu hong sawl in. So that if we believe in Jesus, Jesu i upna hangin ah, if we believe that God raised him from the dead, sihna panin ah Jesu thosak hi cih i up leh, if we give our life to Jesus Christ, i nuntakna khempeuh Jesu kiangah i piak leh, he heals that sin in our life. Eite i mawhna khempeuh amah in hong damsak in ah, He forgives what is in our life. Eite mawhna khempeuh amah in hong maisak in ah, And he offers eternal life. A tawntung nuntakna ei kiangah hong pia in ah. You can know that eternal life today. Tuni-in tua nuntak tawntungna nang thei thei hi teh. If you have never given your life to Jesus Christ, Jesu kiangah na pai ngei kei ahih mawk leh, I invite you to do so today. Tuni-in note kong sam hi, Topa kiang pai dingin. When this service comes to a close, Tua ahih man tuni-in ah Topa hih biakpiakna hong pai ciangin ah, I want you to come to the front Note Topa kiang pai dingin, a mai pai dingin kong sam hi. And to give your life to Jesus Christ. Jesu kiang na nuntakna pia dingin kong zawn hi. For Jesus is seeking you. Jesu in note hong zong hi. He loves you. Aman hong it hi. He wants a personal relationship with you. Note tawh mimal in kizopna hong nei nuam hi Jesu in. And it is the best and the most important decision that you can ever make. Tua ahih manin tuni-in a hoih penpen, a thupi penpen khentatna tuni-in na nei thei hi. Would you give your life to Jesus Christ? Jesu kiang na nuntakna na pia nuam hiam tuni-in? Now notice the requirement is to give all of your life to Jesus. Jesu kiangah nuntakna khempeuh piak ding pen tuni-in aman hong lunggulh ahi hi. It's not about giving just one portion. I nuntakna pawlkhat pia cih bang hi zenzen loin. It's not about giving just one piece. Pawlkhat themkhat piak cih bang hi zenzen loin. It's not about a one-time decision. Khatvei khentat in ah cih bang kiau hi zenzen loin. It's about a whole life commitment to Jesus Christ. A tawntung a i nuntakna khempeuh Jesu kiang ap ding hi mawk hi. That says wherever Jesus may lead. Ama hong cih bangbang ama tungah ap ding hi mawk hi. Whatever Jesus may ask. Tuni-in ama hong nget bangbang i ap ding hi mawk hi. Wherever Jesus will take me. Oh, tuni-in ama hong gen bangbang, ama hong cih bangbang. I will follow him. Topa kong zui ding hi cih ding mawk hi. Now millions all around the world have given their life to Jesus Christ. Mi tampite, mi nga tul a za thente in a nuntakna Jesu ap uh hi. And some of those who are following Jesus do so in the most challenging of circumstances. Haksatna tampi tak Jesu a nungzui mite in thuak thei mah hi. I think about a Baptist leader I met last year. Nungkum in ah, Tuiphum pawlpi pastor pawlkhat ka mu hi. I was with the organization 21 Wilberforce. 21 Wilberforce nasepna tawh na sem in ah. We had brought 70 leaders from the country of Syria into Lebanon. Lebanon le Syria ah biakna makai 70 val ka kaikhawm uh a. Did you know there are nine Baptist churches in Syria today? Tu laitakin ah Syria ah Baptist pawlpi sagih om in ah, kua om in ah. Are you praying for these Baptist churches inside Syria? Syria gam sung haksatnate lakah tuni-in ah nasiatakin ah thu ngetsak ding hi hang. That have faced so many challenges and so much difficulty. Haksatna gentheihna tampi tak amaute in thuak uh hi. And one of these leaders was a woman by the name of Haya. Tua in tuate lakah amau makai khat om in ah. Haya shared how a radical group swept into her community. Tua ahih man tua Haya makaipa in ah, amah in ah tua Pasian thu pen amau i group te kiang gen in ah. Haya is a mother of four. Tua numeinu in ah, ta li nei in ah. Her family were captured and put into the basement. Oh, amaute kiman in ah, inn nuai ah kisel in ah. There with some of the other survivors. A dangte in a suahtakna lampi vai tuamtuam zong in ah. Some of those individuals came in and decapitated some of the men on the spot. Oh, tua takin ah pawlkhatte pai in ah, mi pawlkhatte a gawl ah tan in cih bangin ah. There was snow outside on the ground. It was the middle of winter. A kim a pam ah pualam ah kithahna haksatna tampi om in ah. Some of the women were stripped down naked and forced to run through the snow naked. Numei pawlkhatte pen a puan khempeuh kisuahsak in ah bangin taisak in cih bangin om in ah. After several days, those who were still surviving were kicked out into that cold, wintry snow. Tua bangin ah, vuk lak bang lakah, tua bang a suakta sunsunte kihawlkhia mang in ah. Haya and her family found refuge in an apartment building. Tua nupinu ahi Haya a ci, ama tate tawh. They hid in an apartment for 2 weeks. Amaute in ah, haksatna tawh, an gina lo tampi tak ne in ah. At the end of those 2 weeks, they had run out of food. An ne loin kal nih bang om uh a. They were down to eating one olive per person per day. Mi khat in moh neu khat ni khatin khatvei ta cih bang bek ne in ah. So after surviving for 2 weeks, they fled on foot, walking 7 hours through the snow. Tua bangin ah kal nih bang gentheihna haksatna tuak khit tak ciangin ah ni khatin ah nai 7 bang khe tawh pai in a om uh a. The whole family was filled with spiritual questions. Why did this happen? Amau mimal kim kidong ta in ah bang hangin hih zah liang lawm haksa mawk hiam ci-in kidong uh hi. Where did they turn? Oh, bangci dan hiam cih leh, bang thu om hiam cih leh. They turned to a local Baptist church. Amaute in ah tua takah om ahi local pawlpi, Tuiphum pawlpi te na pai in ah. There we were in Lebanon. Kote Lebanon ah ka om uh ciangin ah. And Haya looks up from her breakfast. Tua Haya ci hong pai in ah. And she says this. Laikhakin. Even though I lost everything, na khempeuh a vekin ka bei lawh zongin, na khempeuh a vekin ka tan phial zongin, I gained Jesus Christ. Jesu nei ka hih manin. Now, friends, that's a belief that Jesus brings abundant life. Na khempeuh ka tan hangin Jesu nei ka hih manin cih ama kammal hi-in tuni-in ah tua in nuntakna, a kidim nuntakna hi mawk hi. Friends, there are many inside Syria today who are giving their life to Jesus Christ. Sanggamte aw, tuni-in ah Syria gam sungah a nuntakna Topa kiang a pai mi tampi tak om hi. I have given my life to Jesus. Tuni-in ah Topa Jesu tungah i nuntakna pia ding hiam? I realize that I am a sinner. Kei in ka phawkna, kei pen mimawh hing ci-in kiphawk ing, kitel ing. That every day I still struggle with sin and with temptation. Nisimin ah mawhna ahi zong zeetna tampi tak tawh buai-in patau in om ing. I am so deeply aware that I cannot earn the favor of God. Oh, Topa kiang panin maipha ngah thei mahmah lo hing ci-in ah ka lungtang sungah thuk takin ah ngaihsun ing. I need the grace of God in my life. Ka nuntakna sungah Topa hehpihna kisam ing ci. I have found in Jesus Christ Tuni-in ah Jesu ka mu a, life, nuntakna ka mu hi. Forgiveness, mawhmaisakna ka mu hi. Hope, lametna ka mu hi. Healing, lungdamna kidim ka mu hi. And a purpose. Topa i ading geelna hoihte ka mu hi. And tonight I am asking if you will do the same. Tuni takin note zong tua bangmah in ah Topa kiang nong zot uh leh. If you have never given your life to Jesus Christ, would you do so today? Khatvei mahmah zong Topa kiang na nuntakna ap nai lo na om uh leh tuni-in ah Topa kiang na zuan nuam uh hiam? For many years I had doubts. Oh, tampi tak a beisa in zong kei zong tua bangin ah patauhna ka nei hi. Perhaps you have had doubts. Tuni-in ah note zong tua bangmah in ah patauhna nei thei ding kong lamen hi. Tonight is the night. Tuni pen tuni hi. Here in this holy space, tuni mahmah hih mun hih mual siangtho sungah, would you come and would you give your life to Jesus Christ? Na nuntakna hong pai-in ah Topa kiangah na Topa na pia nuam hiam? Now I want you to notice it is a trade. Tuni-in no tote kiang hih thu hong gen nuam hing. You give your life to Jesus. Na nuntakna Jesu pia in. And he gives his life to you. Tua hi leh aman ama nuntakna nang tung pia leuleu ding a. And his life is eternal. Tua nuntakna pen tawntung nuntakna hi. His life is abundance. Tua in ah a kidim nuntakna hi hi. His life is a promise. Tua in ah kamciam nuntakna hi hi. Would you come and discover that abundant life tonight? Tua ahih man tuni takin tua a kidim nuntakna na ngah nuam uh hiam? Just as I have done. Tuni-in ah ken ka sep bangin ah. And just as so many have done around the world. Mi tampi takte sep bang danin ah. Now maybe you've already given your life to Jesus Christ. Pawlkhatte na nuntakna Topa pia khia zong om kha ding hi uh teh. So let me ask you this question. Tuni-in ah dotna khat gen nuam ing. Are you living with an abundant life? A kidim nuntakna tawh na nungta takpi uh hiam? For his life is not only a promise, Ama i nuntakna pen kamciam bek hi lo-in ah, it is an invitation. Sapna zong ahi hi. You know, this world is filled with invitations. Tuni-in ah hih kammalte sungah sapna a dimin om mawk hi. Every day we face advertisements. Nisimin ah tuni-in ah vanzuakna ahi zong advertisement tampi tak mu den hi hang. Experts tell us that every day we face thousands of advertisements. A tul a tulin ah tuni-in ah mun tuamtuam ah vanzuakna, tuni-in ah sapna tampi mu hi hang. And there's nothing wrong in many of these advertisements. Tuate khelna bangmah om kei, tua bang danin ahi hangin ah. But apart from Jesus Christ, none of them contain life everlasting. Ahi zongin Jesu sim loh nuntak tawntung nang pia bangmah om lo. They contain sometimes elements that want to steal away our joy. Tua ahih manin ah tua taka a mi zuakte pawlkhat in bel ahih leh i lungdamna hong behlap nuam hi thei mah inteh. For the call of Scripture is to follow Jesus Christ. Tuni in ah Topa kammal i zuihna pen Jesu i zuihna hi pah in ah. And we are told that those who follow Jesus Tua ahih manin ah eite i hong kigenna ah Jesu i zui hi leh will experience love, itna nei ding in ah, joy, nuntak lungdamna nei in ah, peace, lungnopna nei in ah, patience, thuakzawhna nei in ah, kindness, dikna nei in ah, goodness, hoihna nei in ah, gentleness, gentle maw, and dik hithiatna nei in. Self-control. Tua bangin lungdamna a namkim i nei ding hi. And sometimes you meet followers of Jesus who have this mindset. Oh, khat veivei Jesu zui napi cin tua dan lungsim khempeuh ah tua bang ngaihsutna tampi om thei ding hi. It will cost me Tua khat veivei tua in kei nawngkaisak thei in ah. if I follow Jesus. Jesu ka zuihna in khat veivei kei mahmah zong khat veivei hong buaisak thei in. But reflecting on John chapter 10, verse number 10, Ahi zongin ah John a lian 10 a neu 10na hih ci leh kik ni ci leng. Dallas Willard reminds us of something else. Dallas Willard hih bangin ah genna khat nei hi. He reminds us that there is a cost if we do not follow Jesus. Jesu i zuih kei leh bang tuak ding cih gen hi. He reminds us that when we choose not to follow Jesus, Jesu zuihna ding i teel kei leh bang thuak ding cih om hi. It costs us that abundance we can find. Tua i muh ding a kidim nuntakna pen Jesu i zuih kei leh kingah thei lo ding cih hong When we do not follow Jesus, Jesu i zuih kei ahih leh, it costs us from experiencing his full love. Tua ahih man ama hong itna pen tel zo lo ding hi hang. When we do not follow Jesus, Jesu i zuih kei ahih leh, it costs us the very abundant life that he promises. Ama hong kamciam a kidim nuntaknate tel thei lo, ngah thei lo ding hi hang. We can say no to the invitation that Jesus offers. Tua Jesu hong sapna cihna en awlmawh khol lo thei mah ni. Tonight I want us to say yes. Tuni takin kong gen nop in ah, hei, hi mah ei. Tonight I want you to say yes. Tuni takin hi mah ei Topa ci nuam ci ding hi hang. When we give Jesus our life, he gives us his life. Ei nuntakna khempeuh Jesu i piak ciangin aman ama nuntakna ei hong pia hi. And his life is filled with joy. Tua ama nuntakna pen nopna tawh kidim in ah. His life is filled with grace. Ama nuntakna pen hehpihna tawh kidim in ah. In his life he leads. Ama nuntakna pen in eite hong makaih in ah. He guides. Hong makaih, hong lamlak in ah. He provides. Oh, aman hong sik in ah. He directs. Aman lam hong lak in ah. He opens doors. Aman kongte hong honsak in ah. He provides in ways we can never imagine. I maban ding tampi tak hong hilh in ah. His life is a wonderful, abundant filled life. Tua ahih man ama nuntakna pen ei a dingin a kidim a lamdang nuntakna hi mawk hi. But we have to choose. Tua ahih man tuni in i teel ding ahi hi. We lay down our life. I nuntakna ama kiangah, oh, ngai in ah. That we may pick up his life. Ei nuntakna khiasuk in ama nuntakna tuni in ah la to ding hi hang. And we must do so on a daily basis. Tuni in ah nisimin tua bangin sem ding hi hang. On the one side, we have all of the advertisements of this world. A langkhat lamah leitungah vai tuamtuam kitangkonate mu hi hang. And on the other side, we often hear the voice of God. A langkhat lamah Topa aw nem tuni in ah ngai ding hi hang. And research tells us that even many followers of Jesus do not spend time with him on a regular basis. Topa kiangah a zuan mi tampi tak, Topa um mi tampi takte in Topa tawh hun a la khawm lo tampi tak om hi. Recently, some new research came out. A beisa lai, pawlkhat lai in ah research pawlkhat hong piangkhia in ah. This research was done among Christians. Christiante sungah research kibawl hi in ah. Do you know how many Christians say they read the Bible on a daily basis? Mi bangzah, Christian bangzah in ah nisimin Lai Siangtho sim hiam cih leh? 13%. 13% bekin Lai Siangtho sim hi ci-in ah research bawlte na mu hi. Do you know how many Christians say they read the Bible several times a week? Tua, nisim tam, a tawntung Lai Siangtho sim zong hi mai thei ding. 14%. Nisim a Lai Siangtho sim den pen 14% pa bek hi ci. Only read the Bible once a week. Kal khat a khat vei a sim pen. 8%. Mi percent 8 bek pha hi ci. Only read the Bible once a month. Kha khat a khat vei a sim pen. 7%. 7% hi. Now, if you add all that together, do you know what that means? Tua teng khempeuh i et tak ciangin ah bangci dan hiam cih leh a deihna. 58% read their Bible at least once a month. Za 58% te in ah kha khat in khat vei bek Lai Siangtho sim liamliam sam hi ci-in kimu hi. But that means Almost half of all Christians Tua takah leitungah half Christian ten bang hiam cih leh, do not even read the Bible Lai Siangtho leitungah za 50 kimval tenah once a month. Lai sim vet loin kha khatin khat vei Lai Siangtho sim lo ci kimukhia hi. Half read their Bible every month. Nisim inah sim het lo inah. Half do not. A langten sim lo in a langten sim cihna hi mawk hi. Which half are you? Tuni nang koi lam om na hiam? A sim lam om maw, a sim lo lam om na hiam? For abundant life is found when we spend time with Jesus Christ. A kidim nuntakna cih pen Jesu tawh pumkhat suah bek hi loin amah tawh hun lakkhopna pan kingah hi. And we are his sheep who learn to hear his voice. Amah eite pen amah i tuute hi hanga, amah aw nemte a za dinga eite a omte hi hang. And one of the best ways to do this is to spend time in his word. Ama kammal aw nemte i ngaih a i zak leh nuntakna, kidim nuntakna i ngah ding hi. For you see, the word of God is powerful and alive. Bang hiam cih leh ama kammal pen ei a dingin vanglian lua hi. The word of God belongs to every man and woman. Ama kammal pen mi numei pasal a dingin a vekin a kicing a nei ding hi. Every boy and every girl. Numei zong naupang, numei pasal a dingin a vekin a Pasian kammal kisam hi. There will be differences in our interpretations. I ngaihsutna, i genna, i hawmna kilamdang om thei mah inteh. There will be differences in our traditions. I ngeina zong kilamdang tuamtuam om mah inteh. But there is a power in the word of God. Ahi zong Topa kammal sungah vangliatna om hi. And this has always been the case. Tua in a thu a thupi pen hi in a. For it is the word of God that spoke creation into existence. Tua ahih manin a Pasian i hong bawlna pen tuni in a Pasian a om ahihna a kilatna hi in a. It was the breath of God that turned the muddy material into humble humanity. Tua ahih man mite sungah Topa i hu hong guan tua pen i nuntakna amah i phawk tawntung nading hi in a. It was the word of God carved onto stone tablets that transformed slaves into a community. Tua ahih manin a Pasian kammal in a suang manga sak nuntaknate khelkhia in, tuni in a sal nuntakna panin khel in, Topa kammal in khel thei hi. It is the word of God that touched the prophet of Jeremiah. Pasian kammal in a Jeremiah mahmah zong lawng in a. And gave him authority to pursue justice. A thuman mahmah kammal tangko dingte genkhiasak thei hi. It is the word of God that became flesh and made his dwelling among us. Tua ahih man Pasian kammal pen mi bangin hong piang in a eite sungah hong nungta hi. It was the word of God that ruptured the wall of death to bring new life in the resurrected Jesus Christ. Pasian kammal i cih pen sihna pan nuntakna hong pia Pasian kammal hi. It is the word of God that is God-breathed and useful for all teaching. Pasian kammal i cih pen Pasian i humop a kammalte pen eite hong hilh Pasian kammal ahi hi. It is the word of God that is a lamp to our feet and a light for our path. Pasian kammal i cih pen i nuntakna i khe a dingin meivak hi a, i lampai nadingin a khuavak ahi hi. It is the word of God that is a rod and staff and comforts us in the valley of death. Tua ahih manin a tua Pasian kammal i cih pen sihna pan eite hong thosak, hong hingsak hi. It is the word of God that is alive and active and sharper than any double-edged sword. Pasian kammal i cih pen lang nih a hiam, namsau sangin a hiam zaw ahi hi. It is the word of God that is flawless and shields all who take refuge. Tua ahih man Pasian kammal i cih pen eite bukna bitna mahmah dingin a hong pai ahi hi. It is the word of God that turns away the temptations of the evil one. Pasian kammal i cih pen zetna, a hoih lohna khempeuh pan hong heikhia Pasian kammal hi. It is the word of God we are to crave like newborn babies. Pasian kammal in ei pen naupang bangin hong bawl in a hong lem ahi hi. It is the word of God we are to treasure more than daily bread. Tua ahih manin Pasian kammal i cih pen tuni in a eite in nisim a i kha an ahi hi. It is the word of God we are to hide in our hearts that we might not sin against God. Pasian kammal in eite nisim a i mawh ngei nawn loh dingin hong hilh hi. Heaven and earth will pass away. Leitung a van le lei a maimang zongin a. But the word of God will never pass away. Pasian kammal maimang ngei lo ding hi. For the word of God is powerful and alive. Pasian kammal ei a dingin a vanglian mahmah i nuntakna dingin a. It is conscience and conviction. I nuntakna hong khel thei hi in a. The wise have studied it. Tua in a tuni in a nasia takin i sin ding ahi hi. The ancients preserved it. Tua hangin a mi masate in tua na kem uh hi. The faithful have died for it. Tua hangin a mi masate na si uh hi tua hangin. The persecuted treasure it. Haksatna tampi tak mite na thuak lo hi. And the humble proclaim it. Tua in a a kiniamkhiat mite in a tua Pasian kammal na pulak uh hi. The word of God is dangerous. Pasian kammal pen lauhuai. It upends and overturns. Aman a mite nuntakna khel thei hi. It brings high and it brings low. Aman a mi khat sangsak thei, niamsak thei in a. It disrupts. It disrupts and causes change. Mi nuntakna a kisap khel thei in a. Reformations have sprung from it. Kilamdanna lianpi piangsak thei in ah. Revolutions have sprung from it. Khelna lianpi piangsak thei in ah. New life springs from it. Nuntakna thak piangsak thei in ah. For the word of God is powerful and alive. Pasian kammal cih pen vanglian mahmah hi nuntakna dingin. The word of God is good news to the poor. Oh, mizawngte adingin Pasian kammal pen tuni in ah nuntakna thak good news hi in ah. To the marginalized and the rejected. A kinil, a kinimkhia, a kisang lote adingin ah Pasian kammal vanglian hi. The downcast and the downtrodden. A kinusiate le a niamte adingin ah Pasian kammal vanglian hi. To those in famine. Oh, gilkial dangtakna thuakte adingin. Those in prison. Thongkiatna thuakte adingin. Those trapped in war and conflict. Haksatna le gawngtatna thuakte adingin. To the stranger. Pemtate adingin. To the refugee. Refugee-te adingin. To those who cannot read. Oh, amau le amau bangmah sim thei lote adingin. To those who cannot hear. A za thei lote adingin. Cannot see. A mu thei lote adingin. Cannot speak. A pau thei lote adingin. The word of God belongs to you. Pasian kammal in tua teng nei hi. The word of God does not belong to the prophet. Pasian kammal pen kamsangte bekin nei lo in ah. It does not belong to the priest. Siampite bekin nei lo in ah. It does not belong to the king. Kumpite bekin nei lo in ah. The word of God belongs to every man and every woman. Pasian kammal pen numei pasal mi khempeuh in a nei thei hi. Filled with the Holy Spirit. Pasian in a Kha Siangtho tungtawn hong gen in ah. For the word of God transforms societies. Pasian kammal in i omna society hong khel in ah. It calls cultures to change. I ngeina teng khel in ah. It strips away the chains of racism. A hoih lo kideidanna tuamtuam teng khel in ah. It tears off the blinders we've placed on our eyes. Oh, i mit ah i muh zawh loh tampi takte hong khelkhia in ah. The word of God upholds the refugee. Tua ahih manin ah Pasian kammal in ah refugee a niam teng lamto in ah. Sinners saved like me. Mawhna nei kei bangmah mite hong hehpih in ah. And it transforms our heart and our mind with God's grace. I lungsim le i lungtangte a thupina hong khel in ah. The word of God tells us about a kingdom that's coming. Tua ahih manin ah Pasian kammal in ah hong pai ding Pasian kumpi gamte hong hilh in ah. It is powerful and alive. Tua in ah ei adingin vanglian mahmah hi nuntakna dingin. It is dangerous. Tua in ah It is good news to the poor. Tua ahih manin ah tua pen mizawngte adingin ah lungdamna hi in. And the word of God brings us to abundant life. Tua Pasian kammal in tuni in a kidim nuntakna hong puak ahi hi. John writes his gospel. John in bangin ama laibu sungah gelh in ah. And he writes his later works, the book of Revelation, to a community suffering persecution. Mangmuhna Lai Siangtho sungah tua bangin haksatna thuak mite tung zong aman gelh in ah. And we acknowledge that some have misused, some have abused, some have prioritized personal gain. Tua tak ah bang mu hiam cih leh pawlkhatte mimal i thupisakna ahi zongin, ahih kei leh thupisakna tuamtuamte zongin tuate sungah kimu in ah. But the word of God never imposes. Ahi zongin tua bangin Pasian kammal in na sem loin, Pasian kammal pen vanglian in ei mi ngihnate maimai tawh a kiteh thei lo hi. It offers to us an open invitation. Tuni in ah kihong takin Topa kammal eite hong sam hi. To believe in abundant life. A kidim nuntakna nei ding Topa in hong sam hi. And to pursue that abundant life. Tuni in ah tua nuntakna sungah eite mainawt ding hi hang. And yet half of all Christians Tuni in ah leitungah Khristian a langte bangin ah do not even read the Bible once a month. Kha khat in khatvei beek Lai Siangtho sim lo na om hi mawk hi. We may have heard the word of God. Pasian kammal za kha mah ni. We may have received the word of God. Pasian kammal sang kha mah ni. But we must now allow that word of God to change and transform us. Ahi zongin tuni i lungtang sungah hong khel ngiat dingin tua Topa kammalte sang ngiat ding hi hang. Years ago, I was teaching a small group Bible study. Kum pawlkhat lai-in ah Lai Siangtho sang a lai ka hilh hi. And in attendance was a professor of New Testament. New Testament professor hi in ah. After the teaching was over, this professor came to me with some concern. Tua professor pa hong pai in ah, ngaihsutna pakhat hong pai in ah. And this professor said, "You're telling all of these people who are not experts that they can read and study the Bible for themselves." Tua professor pan bang gen hiam cih leh, note na siam lopi in ah hihte la hilh na uh hiam? Amaute a thei lopi in ah hih bang amau le amau sinsak na uh hiam ci hi. And I said, "That's right." Man mah hi ka ci hi. That's it exactly. Tua pen man hi ka ci hi. Now, please don't misunderstand me. Hong telkhial kei un. I believe in education. Pilna tel, a thupi lam tel ing. I have a PhD from a school of divinity. PhD a man sinsen sa hing. I spent years teaching at a Baptist university. Baptist University a lai zong hilh ngei ing. I believe in education. Pilna bel um mahmah ing, pilna thupi lam zong tel ing. It's why one of my first initiatives as General Secretary was to launch a theological education course online. Tua ahih manin ah, General Secretary ka sep khit tak ciangin ah theological tawh kisai in ah online ah nasepna nei ing. But I still believe. Ahi zong tuni dong ka up cinten thu khat in ah. I'm still convicted. Ka lungsim ah ka khentat vilvel thu khat in ah. That every man and woman, numei khempeuh, pasal khempeuh adingin, every teenager, naupangte zongin, yes, even every boy and girl, khangnote, numei, nungak, tangvalte zongin, when they are submitted to the Holy Spirit, amaute in Topa Kha Siangtho tungah ki-ap uh ciangin, can study the Word of God with conviction and change. Lungsim sungah khentatna le kikhelna tawh Pasian kammal a sin uh ciangin, no matter who you are, nang bangbang na hi zong phamawh kei, no matter where you are, koi-ah om na hiam phamawh kei, the Holy Spirit can work through you. Koikoi om ta lecin Topa Kha Siangtho nang tungtawn na sem thei hi. For the Word of God is an invitation to life. Tuni-in ah Pasian kammal in tuni-in ah nang adingin sapna hi hi. And we miss something important if we do not take up the Word of God and let it work in our lives. Pasian kammal tuni-in i lak kei leh tuni-in a thupi mahmah pawlkhat a mangngilh ding hi hang. The Word of God is powerful and alive. Pasian kammal vanglian hi i nuntakna dingin. It is dangerous. Tua hi-in ah zong lauhuai. It is good news to the poor. Mizawngte adingin amah pen lungdamna thu hi. It's an invitation to new life. Nuntakna a ngah nadingin tuni-in sapna zong hi. And it belongs to all of the world. Tuni-in ah leitung khempeuh Pasian kammal in hong nei hi. Brother Carlos and I were in Bogota, Colombia, not too long ago. Ya, Sagampa Carlos tawh tuma kum pawlkhat lai-in ah Colombia ka om uh a. We were there at a conference, the Global Christian Forum. Global Christian Forum ah ka om khawm kha uh hi. Brother Carlos, one of the sessions that really stood out to me was one evening around the power of the Scripture. Nitak khat ka ni hun tu khawm in ah tua Pasian kammal thupitnate ka ngaikhawm uh a. The presenter who was there reminded us that there are 7,000 languages in the world. Tua ko kiangah thu hong gen pan bang gen hiam cih leh tua takin ah, leitungah pau nam 7,000 bang om hi ci-in gen hi. And that there are 2,000 languages in the world. Tuate lakah nam 2,000 a pha bangin ah paute in a neite in ah. Where there are no translations of the Scripture. Lai Siangtho amau pau in khat zong a nei nai lo pau nam 2,000 bang om hi ci-in hong gen hi. Perhaps there are even some in your country of Myanmar. Pawlkhatte bang zong no ka gam Kawlgam pan zong hi thei ding. That do not yet have a copy of God's Word in their heart language. Tua ahih manin ah, tuate bangin amau lungtang sungah zongin a hard copy ah amau Pasian kammal nei nai lo mai ding hi amau pau in ah. For the 800 people in the world today who do not have a copy of God's Scripture, Tuni-in ah leitungah minam 800-te in ah amau pau in Pasian kammal nei kilkel lo hi. You are not forgotten. Ahi zongin note hong kimangngilh lo hi. You are loved. Nang hong ki-it hi. Jesus Christ does speak your language. Jesu in ah nang i paute tektek tawh hong hopih hi. And we will do what we can to make sure that you have a copy of the Word of God. Tuni-in ah eite in i theih zahzah in hih in ah Topa i kammalte eite in ah i tuni-in ah nuntakpih in sin ding hi hang. And you know, in some places it's hard to get the Scripture. Mun pawlkhat khat ah Pasian kammalte a om lohna mu hi hang. I think of a young man I met in Somalia. Somalia khangno khat va mu ing. Who told me it took him 6 years to find a copy of the Bible. Lai Siangtho a muh nadingin a kum 6 a sawt naupang khat ka mu hi. Last month I spent some time with a woman from North Korea. Tunung kha in ah North Korea numei khat ka va mu kha hi. She told me how Christians will write the Word of God on small pieces of paper. Khristiante in ah Pasian kammal pen laidal nono tawh gelhin cih a gelhna hong gen hi. Roll them up into small, thin strips. A neu thei penpen dingin a zial in ah. And hide them as one of their most sacred treasures. Mun simtham ah kuamah theih loh dingin a sel simin. I think about a friend we had who was incarcerated here in the United States. Tuni-in ah hi takah ei America gam en le hi ci bangci dan kilamdang hiam? Who helped us know that large portions of our prisons do not have a copy of the Word of God. Tua bangin ah amau gam tuamtuam ah thungkiate in zong Pasian kammal nei thei lo in ah. Because they cannot get eye care, they cannot read a scripture unless it's in large print. Tua bangin Pasian kammal a lianpi in kigelh kei leh amaute mit in mu thei lo ahih manin ah bangmah sim thei lo pawlkhat na om in ah. You see, there exists in our world today a poverty in biblical access. Tuni in ah leitung i et tak ciangin ah, zawnna ahi zongin tuni in Pasian thute a tuamtuam nuntakna kalsuannate mu to a. Let us close that gap. Tuni takin ah hih ci khak i, And for those of us who have a copy of the scripture, Pasian kammal a neite tuni in ah en ding. Let us do what we can to spend time with God's word on a daily basis. Pasian kammal nisimin nuntakpih in ah, nisimin nuntakna sungah sin in ah. For the word of God is powerful Pasian kammal vanglian in nuntakna tawh kidim hi. It leads to abundant life. Tua in ah nuntakna kidim tanna hong mak, hong lak in ah. Abundant life is a promise and an invitation. A kidim nuntakna cih pen tuni in kamciam le tuni in sapna hi mawk hi. Tonight we offer again that promise. Tuni in ah tua kamciam eite kiang hong kipia hi. If you have never given your life to Jesus Christ, tonight could be the night. Tuni na nuntakna sungah Jesu na san nai mahmah kei, tuni tak, tuni tak na ngah ding hi ta hi. Would you come to the front and would you give your life to Jesus Christ? Na nuntakna tuni na Jesu kiangah a mai hong pai inla na nuntakna mahmah Jesu ap in. Would you trade your life for Jesus Christ? Na nuntakna Jesu a dingin tuni na kisin ngiat nuam hiam? Would you allow him to forgive you of your sins? Na mawhnate Jesu hong maisak dingin na ut hiam, na phal hiam? No matter what you've done, Bangbang na sem pha zong phamawh kei. No matter where you are, Koikoi om nang phamawh kei. Jesus Christ forgives. Jesu in nang hong maisak hi. And he will give you eternal life. A tawntung nuntakna hong pia hi. And tonight we offer again the invitation. Tuni takin a thakin a tuni Topa hong sapna kong tangko nuam hi. If you have already said yes to Jesus Christ, Hi mai Topa ci-in na dawn ahih leh, would you say yes once again to his abundant life? Aw Topa ci-in a kidim nuntakna ngah nadingin khatvei Topa dawng ta in. Would you let go of your hold on your life? Na nuntakna khempeuh Topa kiangah tuni-in ap in. And begin to hold on to the power of Jesus. Tuni-in ah Topa vangliatna tungah na nuntakna ki-ap to in. Would you spend time with him on a daily basis? Na nuntakna sungah Topa kammal tawh nungta in, nisimin Topa tawh nungta in. Would you recommit A thakin Topa tungah na ki-ap nuam hiam? to a daily study of the Word of God? Pasian kammal nisimin sim dingin tuni-in na lunggulh thak hiam? For abundant life is a promise. Bang hang hiam cih leh kidim nuntakna cih pen a ding kamciam, Pasian kamciam ahi hi. And it is an invitation. Hih in sapna zong hi lai hi. God bless you. Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai le guai, tuni takin ah kei hi leng, leitungah pilna sang penpen PhD Scotland ah a man hi in, leitung gam 124 ah BW a lian pen in Jesu it ding le Jesu kiang pai ding bekbek hong hanthawn cih pen tuni-in ah thupi ka sa hi. Thu dang la dang khempeuh sang Topa kiang a zuan zot ding thu hong kigen ahih manin Jesu kiang zot sangin a thupi zaw nasep ding nei lo hi hang. Late nambat 3 tang 5na ah lumin ka ihmu a, appointment pai hun ahih man ka tho hi ci lo hi. Nasep kuan hun ahih man ka tho hi ci lo hi. Sang kah hun ahih man ka tho hi ci lo hi. An nek hun ahih man ka tho hi ci lo hi. Topa in hong kem ahih manin ci bek hi. Tuni takin ute naute, kua tengin Topa khephung zuan a, hih mai Topa Jesu aw, ka nuntakna khephung, a kidim nuntakna ka ngah nadingin na khephung kong zuan hi ci-in ah, tuni-in ah Topa kiang a zuan nuamte hehpihna tawh khut na lamsuk uh a, mai-ah thungetna neisak nuam ing. Pasian kiang Topa vangliatna ka mu nuam ing a cite khut na lamto zihziah un. Hehpihna tawh i vekin a khatvei ding dih ni, i vekin ding dih ni. Worship ten hehpihna tawh langsa un la. Tuni tak pen natna na neih leh zong a mai hong pai in, Jesu in hong damsak ding hi. Mawhna na neih leh zong a mai hong pai in, Jesu in hong maisak ding hi. Lungkhamna na neih leh zong a mai hong pai in, Jesu in ah nang hong damsak ding ahih manin, Topa, sum le pai kiang zuan leng nawngkai thei. Pilna zuan leng nawngkai thei. Tuni nang kiang hong zuan ing. Nupa khawng zong 911 kiang na zot leh kisia ding. Palikte kiang na zot vua leh na khangtawn vua buai ding. Tunin Jesu kiang zuan ding hi hang. Topa, ken nang hong zuan bek ding hi. Ka hai leh zong hai zaw ning. Ka nat leh zong na zaw ning Topa. Ka pil leh zong pil ning. Nang hang hi ci-in ah Topa kiang a zuan ding a, Pasian hoihna mu nuam teng pai unla. Hehpihna tawh hih lam bangah Jesu honpa le gumpa sang nuam a, tutak a khentate hih lam pai unla. A thak a Topa kiang a ki-ap nopna le Pasian damsakna a ngah nuamte lam pai unla, tua laisak sungin ah a mai hong pai ta un. Na lungsim na khentat leh hong pai pah le inla, a pai masa le a pai nunung zong thupha kibang lo hi pahpah hi. Hehpihna tawh la sa ni. Hong pai pah un. Na khentat bangbang hong pai pah le na mai-ah. Topa kiangah zuan nuam teng pai un. Oh, halleluiah. A nong bawl lamdang e, a hong itna. Topa hong itna lian in a lawm. Topa kiang bawk a zuan nuamte, Topa kiang bawk a zuan nuam laite mai pai un. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luang in a hong tanta. A ta nong bawl lamdang e, a hong itna. Natna neite, lungkhamna neite hong pai lai uh, Topa damsak ding hi. Topa kimna. Oh! Sak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Eima utdana om hi. Topa maipha zong nuamte, Topa maipha zong nuam laite pai lai un. Cinate lungkhamte pai lai un. A hong hi pa. Pialsana i om zong hong it lai la. Topa itna, itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Topa nong damsak ding hi. Topa kiang bawk zuante Topa thupha pia ding hi. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Mihingte in vang in aw a hong thuak a. A mai-ah kiapte na khuk ding un, hehpihna tawh Topa mai-ah na khut na lamto un. A damsak a. Na khut na lamto, na khut na lamto, na khut na lamto in. Na khut na lamto in, Topa na khut na lamto in. Dawnte ding damna lui a hong hi ta. Oh, sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Tua sisan hi, tua sisan hi, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Lungdam hi ute naute, i vekin a mitsi ding hi hang. Tuni-in ah Jesu in nang a dingin ah geelna tampi nei hi. I kha dingin ah Jesu in geelna nei hi. I I taksa in geelna nei hi. Dam lo a hong paite Jesu in hong damsak ding hi. Lungkhamte aw, Jesu in hong lungdamna hong pia ding hi. Haksatna neite aw, Jesu in nang hong dawn ding hi. I Topa tung i lungsim sung gen khatvei thu ngen khawm ni, thu ngen khawm ni. I vekin ah thu ngen khawm ni, Topa mai kiko khawm ni vekin ah. I Topa tung kiko khawm ni vekin, thu ngen khawm ni vekin Topa mai-ah. Oh, halleluiah. Topa tung na kiko in, thu na ngen in, thu na ngen in. Na lungsim na sungkhia in. Topa mai na lungsim na sungkhia in. Na mawhnate na pulak in. Na lungkhamnate na pulak in. Na haksatnate na pulak in. Topa nang hong damsak hi. Topa nuntakna hong pia hi. Oh, halleluiah. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lung. Topa Jesu san hi lungdamna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Topa ka lung uh dam hi. Na khephung hong zuan na ta teng khempeuh in nangma kiang pan a kidim nuntakna tawh inn lam zuan ta hen. Tuni takin a mawh nei a, a mawhna kisik a hong zuan mite mawh maisa in ciah ta hen. Natna satna a nei mite cidamsa in ciah ta hen. Lungkhamna a nei mite lungdamsa in ciah ta hen. Oh, Topa tuni in ah Kha Siangtho in na nasempa Doctor Elijah zanga Jesu kiang bekah zot ding thu hong pulaknate tungtawnin ka nuntakna va tuang ngiat hong hisak ta in. Tuni in ah leitung kiu li pana hong en, gam tuamtuam pana hong en, online pana hong ente nangawn, mimal kimte nuntakna tuni a kipulak Jesu in ah amaute nuntakna zong lawng ngiat ta hen. Tutak a hong pai khempeuhte tungah na vangliatna na minthanna nong kilatsak ding lunggulhin Jesu nangma min suangin thu ngen kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. I vekin ah ding in ah hong dingto unla, Halleluiah ci-in sagih vei awngin, tuate khut bengin, tuate i vei tekahte lenin, tuate i hun a man hi ding hi. Topa tung pan gualzawhna i ngah i lungdamnate pulakin Halleluiah sagih vei awng ni. Khat, nih, thum. Nih vei. Thum vei. Li vei. Nga vei. Guk vei. Sagih vei. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topa in thupha kipia ciat ta hen aw.